Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma de. Arlawq nyiq deuq arlawq nymrcif aryamq lafkhoer khawf, yawqghaq navluf bae yawzeu baw ma de. Arlawq nymrcif aryamq lafkhoer nar, sheuqghae-eu zaqguq aryamq lafkhoer bae jawrnan dzeur tiqnan ngae mir, arlawq yawqjawr navluf, ABS smr khof Jarlif dzaw-eu baqla tiqsiq tiqpov maqjav law nar khawf ngaq nae yamawr dzoer jeq pyeuf mae de. Arlawq aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bae arlawq yamawr dzoer mirnae laqkhaq caer mir-a de. Arlawq mirnan dzaw nar maqya mawr dzoer nga. Arlawq mirnan dzaw nar, teunav nar-aer jawrsar maqdov mawflar-eu mirnae arlawq maqya oe-aq. Arlawq nar teumirnae mirnan dzaw nar khawf aqnyir saqlaqma ardeuv nae taef yamawr dzoer mae lawr. Arlawq nar teumirnae teu dzaw nar ngaq nae yamawr dzoer lar de. Arlawq nyiq deuq arlawq nymrcif aryamq lafkhoer nar khawf aqdui ha nar pardmq lafkhoer sheuqghae-eu pardmq lafkhoer bae jawrluf-a siq. Nyiq deuq arlawq sheuqghae pardmq lafkhoer nar, nymrcif lafkhoer nar dzawdeuv 24 lafkhoer bae jawr-a. Arlawq teunar Sanqpaq Yeqsur nae arlawq Maqta hawr Maqli-eu garkawv arlawq yawjeq majeq garkawv mae lawr. Nyiq deuq arlawq Maqta hawr Maqli garkawv khoer nae yurdov lef nae aqdui ha bi dzawgeuf-eu laer bofdov laf-eu arlawq garkawv pyeuf nga. Arlawq dzawdeuv 24 lafkhoer nar nyiq deuq arlawq garkawv uqdzan nar khawf iqbax sarpae ma, 20 iqbax sarpae ma arlawq nyiq deuq arlawq garkawv uqdzan nar sheuqghae-eu tsawrhaq arlawq dawqpaeq dawqpur arlawq sheuqghae-eu tsawrhaq dawqpaeq dawqpur khoer nga. Arlawq nar teumirnae aqdui ha nar hmqmyav pov arlawq nyiq deuq arlawq aqdui ha hmqmyav pov Miqyaer gar mr-eu khoer nar, Miqyaer bae dawqpaeq maqtaq ni arlawq Miqyaer bae dawqpaeq maqtaq ni aerkhawf mr-eu jeq-anr bae dawqpaeq taq-ir nya mir-a lawr. Arlawq ardanqbae ngae-aq, ardanqbae ngae Maqli lof-aer, ardanqbae ngae Maqli lof-aer danqbae muiq, danqbae muiq-awr nae arsaq saqler ngae-aq Maqta lof-aer khawf saqler nya nga. Nyiq deuq arlawq teu zanqler paq-aer ghae jeq maqngeur nga. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha maqnoeq maqdur-aer tov ghae-ir nya nga. Teumirnae aqdui ha yawqha yawqha arlawq ya cae mr-awr nae arlawq ya kur noeq nga, ya lavnoeq nga. Arlawq nawr ngar aqgeu tiv-anr jawrluf le arlawq nymr kamq bae aqgeu tiv-anr jawrluf le. Nawr ngar Maqli lof-aer jawrluf le la, maqngeur nar khawf Maqta lof-aer jawrluf le la. Arlawq Maqta nar khawf aqyawf nar khof gha duidui mae lawr. Sanqpaq Yeqsur bae bidzaq-eu laer Sanqpaq Yeqsur bae arlawq laeqhmq naeq-eu laer arlawq khof gha duidui luf mae lawr. Aqyawf nar khoerkhof gha-eu baqda mirnae suqsaq ler mae lawr. Aerkhawf Maqli nar Sanqpaq Yeqsur bae dawqpae tae ni arlawq yawqdawq navluf Sanqpaq Yeqsur nae ngaeq-euq lof-aer narhaq geuf arlawq. Nar teumirnae teu nyiq ghaq-eu arlawq garkawv khoer aqdui ha-anr bae bi dzawgeuf-awr nae aqdui ha-anr bae maeqnaeq laf-eu garkawv pyeuf mae. Nar teumirnae garkawv teu nyiq kawv lafkhoer arlawq garkawv teu kawv lafkhoer Maqta hawr Maqli teu ardanqbae ngae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr bae arlawq shawqshawq taf-eu Miqyaer gar mr-eu arlawq danqbae ngae-aq Maqli lof-aer dawqpae taeq ni Sanqpaq Yeqsur-anr bae dawqpae taeq ni jawr nae Sanqpaq Yeqsur bae narhaq lafkhoer arlawq. Aerkhawf arsaq saqlar ngae maqnoeq maqdur-aer Maqli maqngeur Maqta lof-aer ghae-ir nya nya arlawq. Mr-eu jeq taef-aer hawtsov taq-awr nae mr-eu jeq khoer hmq suqsaq lar baqda mirnae laqkhaq maqcaer lar. Nar teumirnae aqdui ha mr-eu jeq teu Maqli lof-aer bipyeuf le la, maqngeur nar khawf Maqta lof-aer bipyeuf le la laer aqdui ha ya caer geuf nya nga de. Nyiq deuq arlawq yawqnan luf bae yawzeu baw lafkhoer dawqshawq tiqpov bar puq maqsiq de arlawq. Oekeuv dzeur nar khawf dawqshawq puq le nya mae arlawq. Nyiq deuq arlawq dawqshawq puq ma laer lawr. Nar guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf guiqlanq sharcaw jeq khoer hmq bofdav le nya mae de arlawq. Arsaq saqler ngae guiqlanq sharcaw jeq jav ma de arlawq. Dawqshawq puq ma de jeq arlawq dawqshawq puq ma. Ardov ha jeq laer kur maqsiq arlawq. Tsawrmyanr aqjeq laer kur maqsiq arlawq dawqshawq puq ma de. Dawqshawq puq ma yawqnan navluf bae yawzeu baw lafkhoer dawqshawq puq ma. Dawqshawq puq ma de saqlaq awr dzae lawq dawqshawq puq ma สวัสดีครับ arlawq. Jawrsar dov muiqlar mir-a laq saqlaq awr dzae lawq. Jawrsar dov muiqlar mir-a de arlawq. Nar jawrsar nmr dov ganq mir-a arlawq. Aerkhawf cuiqnan khof nar arpyaq maqpyaq lar siq de arlawq. Mirnan khof nan mirnan dzaw khoer aer nya nga nae jawrnan dzeur tiqnan ngae nan khoer uqduq narlar nae lawr, uqduq narlar nae uqduq arnavni kan uqduq yawkan kan laer ghae nya arlawq. Nar uqbae paef yoer laer nar nuima bymr laer dov ghae nya arlawq. Nyiq deuq arlawq khoerngae nan nar khoerngae dzaw lar lawr dzeurlaf dzaw lawr. Nar teumirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Cuiqnan khof nar arpyaq pyaq laer maqjav siq jawrsar maqdov laer maqjav siq arlawq. Khoer mirnan dzaw khoer tiqpov nae maqngeur nmr. Cuiqnan khof lafkhoer-aq arpyaq pyaq lar laer jawrsar maqdov laer maqjav siq arlawq. Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma arlawq. สวัสดีครับ แวะมาให้กำลังใจครับ ต้องไปอ่านหนังสือแล้วครับ เจ๊ ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ พี่นนท์ arlawq. พรุ่งนี้เจอกันนะครับ arlawq. Nishawq mawrjoer ma de arlawq. Ardov Nonq arlawq nishawq armyav laf-anr bae oe laer kur aqnymr tiqpov par aernaeq maqsiq de arlawq. Narhaq luf ma de. Nyir-or jeq lawq, ghaq saflar mir-a jeq lawq, guiqlanq huiqma de nawqha. Narhaq narhaq-aer nawqha shantae shantae-aer ghaq bifnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Nawqha maqjawr lawnmr-aq, ngaq ha daef tsof ngaer ni jawr nae ngaq ha mrlof teu khawf guiqlanq maqpyeuf ler nya arlawq. Nawqha jawr nae nawqha ghaq bif-awr, nawqha haw naeqlaf-awr, nawqha sarcaf naeqlaf-euq baqda mirnae arlawq, teu khawf guiqlanq pyeuf-ir nya. Aqnyir deuq arlawq, nawqha maqjawr law nar, ngaq ha taef law nar khawf maqmr nya nya arlawq. Nawqha jawr-eu mirnae guiqlanq arlawq tiqtiv pyeuf nya nya arlawq. Nyir deuq de, narhaq luf ma de nyir-or jeq ghaq saflar mir-a, guiqlanq huiqma de arlawq. โอเค อธิษฐานเผื่อ สวัสดี อธิษฐานเผื่อการเรียนของพวกผมครับ jeq arlawq. โอเคนะครับ kharnaw arsaq ler ngae guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. พี่นนท์ arlawq guiqlanq huiqma. สวัสดีค่ะ jeq arlawq. สวัสดีนะครับ dawqshawq puq ma. สวัสดีค่ะ saqlaq jeq arlawq, dawqshawq puq ma de arlawq. Oekeuv dzeur nar khawf dawqshawq puq lef nya mae nar, ngaeqcawq lef nya mae de arlawq. Guiqlanq sharcaw-eu jeq jav nar khawf, guiqlanq sharcaw-eu jeq khoer hmq bofdav lef nya mae. Yawmr saqsaq ler ngae, ngar tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw lar ma arlawq. Ngar taef maqngeur de arlawq. Aerkhawf aqdui ha hawrluf yawqghaq navluf lawr, tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw naeq ma de arlawq. Oekeuv dzeur nar khawf tif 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 laer toeq laf nya mae de arlawq. Aqnyir deuq arlawq, nymrcif-eu garkawv nar, Yurdaer meuq-eu garkawv pyeuf-a arlawq. Mirnan dzeurlaf-eu, mirnan dzaw maqngeur lawr, mirnan dzaw nar, ngar maqya oe nga lawr, heubar dzaw arlawq, dzeurlaf-eu heubar dzaw. Nae aqdui ha tiqkawv lof-aer haw dzeur-euq arlawq, tiqkawv lof-aer dzawgeuf dzeur-eu khoer garkawv khoer yawdoer meuq nya. Nymr aqdui ha jawrluf-eu teu tiv-anr bae aqdui ha bi tser mr-eu arlawq, tser mr-eu yawqhar yawqha-eu nuima-anr bae tser mr-eu jeq pyeuf nya nya arlawq. Ngaq-euq gharduq khawf ngaq-anr bae aernoeq naeqlaf-awr nae ngaq bae khawf tser mr-eu jeq arlawq pyeuf nya arlawq. Garkawv teu kawv nar, garkawv uqdzan nar, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq dawqpae duqpur laer mae de arlawq. Aqsur ardanqbae ngae arciv ya aer iq baq arlawq. Aqdui ha Maqta hawr Maqli arlawq. Garkawv teu kawv nar maeqmyaq nar teu nyiq ghaq mawr-a arlawq. Maqta hawr Maqli-eu garkawv teu nyiq ghaq mawr-a. Maqta nar yawf-awr aernar aqyawf dzardzaq mr-eu arlawq, dzar jeq lor khoer-a arlawq, arhaq-anr dzar lmqmr dzanr arlawq, Sanqpaq Yeqsur bidzaq gharduq khawqnyoer lmqmr dzanr khof ghaq nga arlawq. Nar Maqli nar Sanqpaq Yeqsur-eu dawqpae jawr nae Sanqpaq Yeqsur kharngaeq-eu arlawq, khoer narhaq luf nga arlawq. Teu nyiq ghaq-eu garkawv nae aqdui ha dzawgeuf lar-eu, dzawgeuf lar-eu yawdoer meuq-eu garkawv pyeuf mae arlawq. Ok, aqnyir deuq arlawq, nymrcif lafkhoer nar aqdui ha teugar pardmq lafkhoer bae, teu nar pardmq lafkhoer bae maqhaw ir minae aqdui ha-anr bae bisiq bi ga jeq jav nya arlawq. Teugar keuvlar laer ghae-eu วันที่ 14-anr bae aqnyir deuq, aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf yagaq haw paq arlawq. Teugar yaerdawq khawqnymr bae, ค่าย ACY arlawq, zaqguq yawbui ACY, ค่าย ACY yawbui lawr, teugar janr laer yagaq haw paq arlawq. Tiqpov par kur cawq ma aqnyir deuq arlawq. Aqdui ha aqyuif aqnyir jawr nar aqdui ha zaqdeuq jawr nar khawf aqyawf har bae ghaq bif-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer Miqyaer-eu gar arlawq bi dzawgeuf lar khar-eu laer kur cawq ma aqnyir deuq. Aqdui ha ghaq maqbif naeq, aqdui ha maqmaeqnaeq lawq nar aqyawf ha taef-aer siqnya ir-eu aer khoer-aq arlawq, garma danr mae de arlawq, garma danr mae. Aerkhawf aqdui ha nae maeq-awr nae aqdui ha nae ghaq bif-awr nae aqyawf ha bi siqnya ir-eu lof-aer teunav nar-aer yawduq maqbaw nga lawr, aqyawf ha Miqyaer siqnya ler mae laf laer lawr, teunav nar maqsiq lar nga lawr. Teumirnae aqdui ha nae ghaq bif-awr nae aqdui ha ir-awq laer ghaq bif-euq khoer hmq aqyawf ha bae tiqtiv cawba naeq nga arlawq. Iqnan aqyawf ha maqghov shaw-aq. Aerkhawf tiqnan aqyawf ha noeqnya lar ngae, tiqnan Miqyaer gar mrlar ngae aqyawf ha ghovshaw lar mae arlawq. Ngaq-euq aqda ma jeq mirnae, Kalizaq-eu yawbui-eu jeq mirnae teugar bi can ler laer lawq. Tiqnan aqyawf ha noeqnya lar ngae tiqjawr aqdui ha bae yawkhav-aer guiqlanq huiqma laer aerkhof naeqlaf mae arlawq. Nyiq dawq teumirnae aqma aqda nae ghaq bif-euq teu zaq-anr bae arlawq, gardanr yawkhav coeq nga nyiq dawq arlawq, อิทธิพล aryaq baoq khoer yawkhav jav nga nyiq dawq de. Teumirnae aqdui ha nae ghaq bif-euq khoer hmq yawqha zaq-anr yawqha-eu oeqpaq oeqma-anr bae ghaq bif-euq khoer hmq yawqngaef maqngeur laer jan ma arlawq. สวัสดีค่ะ jeq สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีจ้า jeq lawq สวัสดีนะครับ Ok, nymr aqdui ha zaqguq-eu arlawq, zaqguq-eu yawbui-anr tafler-awr nae arcuiv cuiv narhaq le ma arlawq. ค่าย ACY yawbui-anr bae aqjeq jeq jov lar laer aqdui ha arcuiv cuiv narhaq le khar-eu arlawq. Aqyuif aqnyir saqlaq saqlaqma yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Iqnan ngar ACY danqyar geuf-awr nae heulof-aer bisiq bi gaq lar-euq ma. วันที่ 14-anr nae 19-anr keuvni zaqguq zaqnaeq tafler-eu pawq-iq janr ma laer heulof-aer tsavgaq lar-euq ma arlawq. Ngamaf nae noeqtmq taq-eu jeq khawfni jav ma. Aqjeq nga laer aernar, yawf armaf armur navluf zaq bi oe taef-a laer heulof-aer noeqtmq ma arlawr. Aerkhawf ni ACY nar tiq armaf armur lafkhoer jawr nae mr maqngeur. Aerkhawf ni har ghaenya gar nae tsoftsaf taq-awr nae mrluf ma arlawr. Hawr nae ACY bawq-iq heu keuvni pyeufler nya-euq taq yawf armaf armur navluf cawba-eu baqdanae pyeufler nya-eu. Zaq-eu aqma aqda tiqghaq nav hawnmq nar haeq laer aernaeq mawf mir-a arlawr. Zaq guvzaq pyeuf ghae nae Miqyaer-euq garma-anr tsaqni aqyoer aqcan la laer nawr maqaer naeq maqaer mawr naeq nar zaq maqsiq nya. Aerkhawf ni aqda aqma tiqghaq nav gharduq khawf ni yawqha zaq-anr maeq-eu teu shaqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqda aqma laer pyeufle-euq teu maqmaeq nya nar nawr maqlaeq-a. Aqjeq mirnae nar mirkhanq-eu lafkhoer ghawqmya jeq dovlar duidui luf mae arlawr. Teumirnae zaq tiqnan sar tiqnan huiqlar-eu heu nuinoeq paw dzer taef-aer maqngeur, shiqshaq jir paw taef-aer maqngeur, guiqlanq saflar paw khawf yabi huiqlar mae arlawr. Teumirnae ACY-euq bawq-iq hmq-anr bae bi oe-awq. Sanqpaq Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu garkawv bi dzaw le-awq laer heulof-aer kurcawq ma. Teumirnae ACY heukhof lafkhoer nar uqdzan Kali-euq lafkhoer yawfduq baw-awq laer uqdzan lof taqtaq ma arlawr. Teumirnae nawq-eu zaq 16 khof byanlar-euq janr nar 16 khof paw nae laftav paw deuq yawqghaq navluf oe nya mae arlawr. 16 khof paw nae laftav paw deuq yawqghaq navluf ลงทะเบียน nar online paw khawf ลง nya mae. Hawr nae ngaq-euq เบอร์โทร haeq gar yurdav taq ma arlawr. Ngaq-euq เบอร์โทร gar bae nae maeqhu tov lef nae aer nya mae arlawr. Ngar teugar ACY bae ลงทะเบียน lar ma de nyir-eu de laer khawf aer lef nya mae arlawr. Ngaq tsawrmyanr nar arpaw laer kur-eu de tiqghaq navnav maqsiq nya-eu tsawrhaq jawr nar lawr. Nar-eu mirnae ค่าลงทะเบียน tiqghaq gharduq nar 300 baf. Teumirnae yawqghaq navluf ACY bae mawrdzer ma laer lawrnoeq tmq ma arlawr. Arlawr nyir deuq arlawr teumirnae yawbui-anr arlawr tafler-awr nae keuvkeuvlar mir de arlawr, keuvkeuvlar mae arlawr, ghawqmya jawr ma par ghae mae de arlawr, zaqguq yawbui-anr teu lawr. Nar taq-iq paw nar tawr tawr nae par kir aer nga arlawr nyir deuq arlawr teu, Kalizaq ghawqmya ghaq aqdui ha Miqyaer-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq nya-eu baqda mirnae ghaqbaq nga laer aer mae arlawr nyir deuq arlawr. Aqdui ha teu dawq yagaq haw maqsiq arlawr. Ghaqbaq-eu Kalizaq nar yawqha Miqyaer-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer maqsiq nya-eu mirnae arlawr ghaqbaq mae lawr. Nar ghaqkhav-eu Kalizaq nar yawqha Miqyaer-euq lafkhoer aqsur ghaq le laer siqnya-eu mirnae arlawr, siqduq taq-eu mirnae ghaqkhav-eu mae laer aer-a. Teu tiqdawq jav. Nar teumirnae aqdui ha-eu zaqdeuq arlawr, arnavni arlawr siqjir paw arnavni huiqlar arnavni gorler khawf aqdui ha aqyawf ha-eu saflar khoer maq lavhuiq nya, aqyawf ha-eu saflar khoer maqhuiqlar maqgorlar nar khawf nyir deuq arlawr, yawngaef khawf pyeuf-ir nya mae de arlawr. Nar teumirnae aqyawf ha siqjir paw huiqlar taef maqngeur, aerkhawf guiqlanq saflar paw tiqkawv lof-aer huiqdav lar nyani gharduq aqyawf nyir deuq aqdui ha yamr naeq nga. Ngar Miqyaer bae guiqlanq jaceuq ma arlawr. Ngaqma nar khoerngae baqdanae ngaqma guiqlanq sharcaw-eu arlawr, guiqlanq shar-eu khoer hmq nar maqbir-a nyir deuq arlawr, maqbir-a ngaqma de arlawr. Ngaqma nar guiqlanq shar-eu khoer aqyawf maqbir-a. Khoerngae baqdanae yaqzaq ngae nae yamawr ma arlawr, yaqzaq ngae nae aqyawf nae yufkav nar guiqlanq shar mae yawmir navluf arlawr. Ngar yufkav yoer khawf ngaq bae khoernoeq-a le arlawr, ngaq bae khoernoeq-a le, ngaq bae khoernoeq nae guiqlanq shar ghaq nae maqngeur nar maqbi yufkav le arlawr. Aerkhawf khoerngae nar yaqzaq mirnae lawr, yufkav ler ngae nar ngaqma guiqlanq shar nar aqjeq janr maqsiq laer maqsiq nya mirnae yuf yoer ngar ngeur taef-aer yuf ma arlawr. Aqyawf shar nar khawf shar nae taef-aer nuir-awr nae arlawr taef-aer aqyawf shar ghaq nae hawr-eu arlawr, maqngeur nar maqya yuf mirnae lawr, taef-aer nuir-awr nae bi nuinui taeq-awr nae aqdirmar nar yuf yuf jawr-a arlawr. Nar hawr nae arlawr aqyawf guiqlanq shar ghaq nae hawr-eu ya yuf-a arlawr. Aqyawf-euq guiqlanq shardawq teu aqyawf guiqlanq shardawq baqda mirnae nyir deuq arlawr, ngaq ha-euq yawfjir teu tiqtiv Miqyaer mae yasiq nya lar-eu teu arlawr, aqyawf baqda mirnae mae arlawr, ngaqma baqda mirnae mae. Maqngeur nar khoerngae ba nar ngaq ardov khawf tsawrjaeq dzaeq arlawr, ngaq ardov khawf tsawrjaeq dzaeq Miqyaer mae maqsiq nya, jaqyaef dawryaef laer caw arlawr, ngaqma tiq ghaq taef laer aer nya nga lawr, Miqyaer siqnya-eu lawr. Nar aqyawf baqda mirnae nymr tiqtiv-aq arlawr, yawqghaq navluf arlawr, yawqghaq navluf ngaq yawfjir lafkhoer Miqyaer bae siqnya lar arlawr. Maeqmyaq nar Miqyaer gar mr-a arlawr, Miqyaer gar mr-a tiqpaw maqngeur nar tiqpaw ngaq aryuif khawf tiqjir jaq-anr bae mr, ngaq ardov khawf tiqbyan tiqlof mrluf mae arlawr. Nar ngar nar khawf teugar jawr nae ngaq Miqyaer gar arlawr khar mrnya lof mrluf nga lawr. Aerkhawf ngaq nyir nar, ngaq nyir nyir saq ngaq tiq ghaq nar aqyawf uqduq tanqnymr ir arlawr, aqyawf nar teu nar-aer tiqbyan tov-aer jirjaq bae teu nar-aer maqmr-a arlawr. Aerkhawf aqyawf nar Miqyaer bae arlawr, sarpov Miqyaer bae uqduq tanqnymr ir tov lawr, tov hmq jav arlawr. Nar teumirnae tiqtiv nar ngaq ha yawfjir nar khawf Miqyaer siqnya lar-eu mirnae Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma arlawr. Teubaqda mirnae nyir deuq arlawr, aqdui ha aqda ma pyeuf-eu teu aqdui ha-eu guiqlanq shardawq teu baoq pyeuf nga nyir deuq arlawr, baoq pyeuf-a. Aqdui ha-eu zaq gharduq bae guiqlanq sharcaw naeq teu. Teumirnae aqdui ha-eu guiqlanq shardawq teu tiqnan arlawr, tiqnan aryamq tsaqlar ngae arlawr, aryamq tsaqlar ngae khoer yamawr mae arlawr nyir deuq arlawr. Aqdui ha guiqlanq shardawq teu yawngaef nga laer maqbi noeqmawf nya de arlawr. Hawmya ghaq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bofdav naeqlaf nga arlawq. Teugar aryaer tiq ghaq nar, Irsaqleqlav mirkhanq-anr bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga arlawq. Aqjeq mirnae nga nar, aqyawf-euq khaqdzerzaq arlawq, khoergar lafkhoer bae aqyawf-euq khaqdzerzaq ghawqjawr nga laer aer nga arlawq. Irsaqleqlav mirkhanq lawr, nymr-anr deuq ha siqnya lawr, Irsaqleqlav mirkhanq nar, gardeuv deuv luf mae lawr. Aqlawq nyir deuq lawr, Irsaqleqlav hawr Palestine nymr arlawq, teumya nan lafkhoer yawkhav gardeuv deuv luf mae lawr nyir deuq. Nar teumirnae Irsaqleqlav mirkhanq gharduq hawr taiq tsawrhaq deuq lawr khawf yawgar jawr nga nar, aqkaqzaq deuq khawf hawmya ghaq jawr-a de arlawq. Khoerbar Irsaqleqlav mirkhanq-anr bae gar mr lawr. Nar teumirnae yawqha gharduq bae guiqlanq sharcaw naeq ma arlawq. Kharnawv-anr sar saqler ngae guiqlanq sharcaw naeq ma de nar, dzeurlaf aerdeuv tiqdeuv lafkhoer jav arlawq. Irsaqleqlav mirkhanq bae guiqlanq sharcaw naeq nar, Irsaqleqlav mirkhanq bae, yaerpaq nga, Irsaqleqlav tsawrhaq bae guiqlanq bifnaeq nar, guiqlanq zakhof arlawq, Miqyaer guiqlanq bifkhof laer aertaq arlawq, toeqjeq dzaq lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha Irsaqleqlav mirkhanq bae guiqlanq sharcaw-eu teu, Irsaqleqlav mirkhanq bae aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, Irsaqleqlav mirkhanq teu nar Miqyaer nae tser-euq ardanq bae-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf nga nyir deuq arlawq. Ardanq bae-eu tsawrjeuq tsawrca aqdui ha-anr bae guiqlanq pyeufni, aqdui ha-anr bae tsawrhaqzaq bae kakhof ni danqbae-euq arlawq, danqbae-euq tsawrjeuq pyeuf nga nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yawqha bae guiqlanq sharcaw arlawq, Kalizaq deuq-anr bae guiqlanq sharcaw teu yawmuiq mae de arlawq. Irsaqleqlav mirkhanq gharduq nar heugar jawr-eu lafkhoer tsawrhaq deuq gharduq khawf lawr nyir deuq arlawq. OK, สวัสดีครับ สวัสดีเจ้า jeq arlawq, สวัสดีนะครับ arlawq. Yawqghaq navluf bae dawqcawq tiqpov par puq maqsiq de, oekeuv dzeur-eu yawqghaq navluf-anr bae yawzeu baw ma arlawq. Guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bofdav le nya mae de arlawq. Nyiq ghaq mae arlawq, bofdav naeqlaf arlawq. Miqyaer bosav de jeq arlawq. สวัสดีครับ อาจารย์ฉี arlawq, ขอบคุณมากๆ เลยนะครับ arlawq. Miqyaer bosav de อาจารย์ฉี de, อาจารย์ฉี arlawq. OK, nyir deuq tov mae aqdui ha teugar pardmq lafkhoer bae hawlar ma. Nyir deuq nymrcif aryamq lafkhoer aqdui ha aqsur danqbae ngae ngar jawrdeuv 24 aer maeq lawr nyir deuq lawr, ngar ngaeq laeq nya arlawq. Jawrdeuv 24 maqngeur-a arlawq. Jawrdeuv 25 lafkhoer-aq aqsur ngar ngaeq-eu yawkawr mirnae ngar ngaeq laeq nya iqbax sarpaeq ma de arlawq. Jawrdeuv 25 lafkhoer nar tiqpov par ngaeq maqsiq arlawq. Garkawv uqdzan nar khawf sheuqghae-eu tsawrhaq-euq dawqpaeq dawqpur arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq-euq dawqpaeq dawqpur yawluiv luiv-aer arlawq, dzeurlaf-euq pov aqdui ha tiqkawv lof-aer yawkhaw dzeur-euq arlawq, tiqpav aer nya nga lawr. Yawawq-aer yawluiv luiv-aer aernar, garkawv teukawv lafkhoer nar tsawrhaq nyiq ghaq-euq gharduq arlawq, tsawrhaq nyiq ghaq-anr bae ngaeqkeuv taq nga arlawq. Tsawrhaq nyiq ghaq khoer nar Maqta hawr Maqli bae ngaeqkeuv taq nga. Maqta nar, yawawq-aer aernar Maqta nar khawf aqyawf nar mr-eu arlawq, mr-eu dzerdzaq-anr taef-aer mr-eu taef laejae-eu arlawq, mr-eu taef laejae-eu, mr-eu taef pyawq-eu arlawq. Mr-eu khoer nar aqyawf gharduq mr maqngeur de arlawq. Aqdirmar nar Sanqpaq Yeqsur gharduq mr-eu jeq pyeuf mae. Nar nyiq ghaq tiq ghaq nar khawf Maqli arlawq. Maqli nar aqyawf nar Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae jawr nae dawq kharngaeq-eu yawqdawq navluf aqyawf narhaq geuf-eu nga arlawq. Teumirnae aqbar teu nyiq bar lafkhoer bae, aqdui ha teu jawrdeuv teu lafkhoer bae, tiqkawv lof-aer hawlar ngae teu aqbar teu nyiq bar lafkhoer bae bi noeqtaq mawf nya arlawq nyir deuq arlawq. Ardanqbae ghaq nar aqsur aer lof-aer Maqta nar aqyawf nar mr-eu taef laejae-eu mirnae, mr-eu taef laejae-eu mirnae aqyawf arlawq ghaq baq baq-eu ghaqdoer doer-eu dawqghof dov khoer dovlar nya nga. Laqkhaq maqcaer-eu, aqyawf taef ya mr mirnae lawr, aqyawf taef kof gha luf mirnae lawr, aqyawf laqkhaq maqcaer-eu jeq pyeuf nya. Nar teumirnae aqdui ha Miqyaer jan-eu, Miqyaer gar mr-eu, Miqyaer bae uqduq tanq-eu, aqdirmar nar hawmya pov aqdui ha Miqyaer bae uqduq tanq-eu aer-eu teu arlawq, aqdir aqmar-aer Miqyaer dawqpae taeqni arlawq, maqngeur nar khawf ya mr-eu mirnae mr le laf laer yawqhar yawqha caer mr-awr nae yawqhar yawqha jawr paq nga, yawqhar yawqha caer mr-eu lafkhoer yawqhar yawqha ghaq bi yurgeuf mawf nya nyir deuq. Maqta lof-aer mr nar aqdui ha Maqta-eu tiv-anr jawrluf nar aqdui ha ghaqdoer doer lar, aqdui ha ghaq baq baq lar, aqdui ha tiqnan tiq yamq lafkhoer Miqyaer bi byaerdzae paq-aer-eu aryamq tsaqlar dawqghof dov-eu jeq javlar nya nyir deuq arlawq. Aerkhawf aqdui ha Maqli lof-aer ghae nar, Maqli-aq Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae jawr-eu mirnae laqkhaq caer nga nyir deuq arlawq. Aqyawf mr-eu khoer khawf ghaq anrlar nga arlawq. Aqyawf laqkhaq caer-eu lafkhoer mrnya nga nyir deuq. Teumirnae aqdui ha ghawqmya pov Miqyaer uqduq tanq ma laer, Miqyaer bae jan ma, Miqyaer-euq gar mr ma laer aer-eu khoer, tiqpov aqnav maqnoeq maqdur-aer tiqpov siqlar ngae-aq, Maqta lof jawr nya nya. Dzeurlaf ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer hawlar-euq arlawq. Dzeurlaf ngae aqdui ha tiqkawv lof-aer jawr-euq khoer arlawq, tiqpav jawr maqlawr. Khoerngae pov mae, ngaq bae yawqhar yawqha siqlar-euq maqngeur nya-ir laer lawr. Ngar beu tiqpov jawr paq nga, ngar pardmq deuq arlawq, nyir deuq arlawq, jeqhmq ya laeqhmq mirnae lawr. Aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq maqyur geuflar, tiqkawv lof-aer maqtsov geuflar mirnae, jeqhmq ya gui, jeqhmq ya laeqhmq mirnae, ngar gui luf ngae, ngar laeqhmq luf ngae tiqjawr-aer laer yawqhar yawqha noeq lar nya. Ngar beu maqtaq lef jawrluf nya teu beu laer lawr, yawqhar yawqha noeq lar nya nyir deuq. Aqjeq mirnae nga aernar, khoerngae khaq nar, khoerngae yamq lafkhoer nar ghaq doer doer ghaq baq baq dawq ghof dov paq-aer ghae arlawq, byaerdzae paq-ir-eu aryamq lafkhoer jawrluf beu nyir deuq arlawq. Teumirnae pardmq taqdmq lafkhoer haw ngae tiqjawr ngaq bae arlawq, yawqhar yawqha bae aernoeq-eu jeq arlawq, ngaq bae aernoeq naeqlaf-eu jeq pyeuf nya nar, ngaq bae ghaq binaeq laf-eu jeq pyeuf nya arlawq. Nar teumirnae aqdui ha-anr khawf guiqlanq pyeuf taef-a laer doer noeqtmq ma arlawq. Aqdui ha Miqyaer-euq gar mr-eu, aqdui ha Miqyaer uqduq tanqluf-eu teu maqtaq lof-aer jawrluf nar, tiqnan tiqyamq lafkhoer aqdui ha dawq ghof dov-awr ghaq doer doer-awr Miqyaer byaerdzae nya, yawqha-euq ghaq khoerluf mirnae. Aerkhawf tiqnan aqdui ha maqtaq lof maqngeur, maqle lof-aer mrluf nar, maqle lof-aer jawr nar, maqle Miqyaer-euq arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq dawqpae taeqni jawr-eu mirnae, aqyawf yamr-eu jeq khoer hmq nar, aqyawf-euq ghaq bae maqghoe nga. Aerkhawf Miqyaer nae cawqcawq taf-eu lafkhoer arlawq, mr nga aqyawf lawr. Gar ghawqmya pov aqdui ha yamr povpov, yamr lavlav yawqnan nanluf yamr luf-eu baqda mirnae, ghawqmya pov arlawq aqdui ha mrdzaw-eu taq-euq gar pyeuf mirnae, Miqyaer bae tanqshar-eu maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur bae ghoe-eu aer teu ghawqmya pov byaerdzae nya nya nyir deuq arlawq. Yawqpov navluf mrluf mirnae lawr, aqyawf tiqlof taef mae teu, aqyawf tiqlof taef mae teu laer noeqnoeq-aer, arsaq saqlaer ngae-aq cawqcawq taf khoer hmq maqjav ni, mr-eu khoer hmq taef khawf tsov taq-ir nga lawr. Teumirnae tiqnan tiqyamq lafkhoer mr-eu khoer hmq aqyawf tiqlof mrluf baqda mirnae, ghawqmya pov dawq ghof dovlar nya nga arlawq nyir deuq arlawq. Or ghaq doer doer nya laer lawr, or byaerdar paq ghae nya, daef daef lar nya laer lawr, ghawqmya pov doer ghae lar nya, ngaq gharduq aer ma arlawq. Nar teumirnae aqdui ha aqgeu tiv-anr aqdui ha jawrluf le laer aqdui ha tiqkawv lof-aer parhaw iq ma nyir deuq arlawq. Yawqhar yawqha tser mr-eu lafkhoer aqgeu hmq arlawq yapar nya laer Miqyaer bae narhaq lafkhoer aqdui ha yapar paq ghae jeq khoer-aq yapar mae de arlawq. Yawqghaq navluf par-eu jeq javluf mae, yawqnan navluf. Aerkhawf aqdui ha par ma laq maqngeur nar khawf, aqdui ha yapar jeq khoer hmq hawmawr dzeur ma laq laer khoer hmq, khoer hmq taef nga lawr nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqdui ha yapar jeq khoer hmq hawmawr nae par nyani gharduq Miqyaer bae tanqshar kaq-eu arlawq. Tiqkawv lof-aer par ma, tiqkawv lof-aer laejae dav ma nyir deuq arlawq. Nymrcif aryamq lafkhoer nar, jawrdeuv 25 lafkhoer bae ngaq kawv tiqkawv jawrluf nga. Ngaq kawv tiqkawv nar jov-aer taq nga aernar, zaqkhav lof-aer maqngeur-eu zaqmiq zaqyo lof-aer mr-awq arlawq. Zaqkhav lof-aer maqngeur-eu zaqmiq zaqyo lof-aer mr-awq. Teu nar gar mr-eu arlawq, Miqyaer gar mr-eu dzerdzaq-anr bae aer nga arlawq nar, Miqyaer gar mr taef maqngeur-eu kharmr yawqjeq navluf khawf aer keuv mae nyir deuq arlawq. Zaqkhav lof-aer maqngeur-eu aerkhawf zaqyo arlawq, zaqmiq zaqyo lof-aer mr-awq laer lawr. Aqdui hawlar ma tiv, aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu laer zaqkhav lof-aer taef-aer mrmr-aer maqjawr ni, zaqmiq zaqyo lof-aer mr-eu tsaq mae arlawq. Aqdui ha Miqyaer gar mr ngae tiqjawr, aqdui ha zaqkhav lof-aer mr nar aqnyir deuq, aqyuif nyir deuq zaqkhav-euq arbar noeqdov nya taef arlawq, noeqmawr nya taef arlawq. Zaqkhav nar khawf maqghae nya-eu mirnae yamr mir-a lawr nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, bawleq maeqleq khoer arlawq, khaeqlar mirnae lawr. Zaqkhav maqmr nar khaeqlar mirnae diqlar, khaeq-eu khav-eu jeq arlawq, aqyawf ha-anr bae keuvle mirnae lawr maqmr nar lawr. Nar teumirnae zaqkhav nar yamr mir-a lawr nyir deuq arlawq. Nar zaqkhav aer khoer nar aqyawf ha-anr bae mawrlar-eu tiqjeq khoer nar nuima arlawq khaqjawv ni-eu, nuima khaqjawv ni-eu hawr-eu maqmr mawf-eu yamr-eu nar, laqkhaq maqtser-eu, zaqkhav-euq arbar laer ngaeqkeuv ngae tiqjawr aer ma, teumyav hmq mawrlar nya ngaq-euq gharduq arlawq. Aqdir ma nar, teunav maqtser jav siq arlawq. Aerkhawf aqdui ha mawrlar khoer hmq geujeq la laer lawr. Yawqha yawqha ghaq yur gawf lawr nyir deuq arlawq. Aerkhawf ngaq mawrlar-eu khoer nar teumyav kawv mir-a arlawq. Zaqkhav aernar nuima khaqjawv ni-eu, maqmr khawf yamr-eu laqkhaq maqtser-eu arlawq. Laqkhaq maqtser-eu maqmr maqghae nya-eu arlawq. Nar teumirnae aqdui Miqyaer gar mr aer ngae tiqjawr, maqnoeq maqdur-aer zaqkhav lof pyeuf nya, yamr mirnae mr-eu lof pyeuf nya. Aerkhawf aqdui ha zaqkhav lof-aer maqngeur-eu, aqdui ha zaqmiq zaqyo laer mr lawr nar, aqdui ha aqda-anr bae mrnaeq, aqdui ha aqma bae mrnaeq laer lawr, teujeq dzaq-anr bae noeqkeuv ngae tiqjawr, mr khawf laqkhaq caer mir-a lawr. Mr-eu khoer mr-awq dzaeqlar mir-a lawr nyir deuq arlawq. Zaqkhav nar maqmr khawf arlawq bidiq mirnae yamr beu. Aerkhawf aqdui ha zaqmiq zaqyo lawr nar, aqdui ha zaqmiq Zaqyo lof-aer pyeuf lawr nar, aqdui ha aqma mrnaeq gar bi noeqmawr mawf nya arlawq. Aqdui ha aqma aqda-anr bae noeqmawr ngae tiqjawr, aqdui ha aqyawf ha bae mrnaeq-aer khoer nar, aqyawf ha maqkhaer khawf, aqyawf ha maqaer lar khawf, aqdui ha mrnaeq yawawf mir arlawq. Teumirnae yawqha-euq aqma aqda-euq mrnaeq lof-aer mr law nar, nuinoeq khawf dov mir arlawq. Aqgeu jeq khawf mr khoer hmq awqdzaeq nya arlawq. Teumirnae teu Miqyaer gar mr-eu teu ghawqmya pov arlawq. Zaqkhav lof-aer maqngeur-eu, Miqyaer-euq zaqmiq zaqyo lof-aer mr-eu arlawq, tsaq mae arlawq. Nar nyiq nar khawf aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu laejae-eu taef-aer maqngeur ni, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu artiv-anr lekeuv-eu tsaq mae arlawq. Nar ghawqmya pov aqdui ha Kalizaq deuq nar khawf, Miqyaer-euq gar mr-eu arlawq, Miqyaer gar mr-eu taef-aer hawtsov taq-awr nae Miqyaer-euq gar taef ardzaeq mr dzeur-eu mirnae cawqcawq taf-eu khoer hmq maqjav ni khawf pyeuf nya arlawq. Aqdui ha Miqyaer gar mr-eu laer aer ngae tiqjawr ir deuq, saqlaq saqlaqma deuq-anr bae taef-aer maqngeur-eu arlawq. Aqdui ha Kalizaq pyeuflar taf nar, aqdui ha mrlof-eu tiqjeq dzaq maqngeur nar tiqjeq dzaq mr-eu khoer hmq Miqyaer gar mr-eu jeq pyeuf mae arlawq. Nar Miqyaer gar mr-eu aer khoer uqduq tanqnymr lafkhoer taef mr maqngeur khawf, aqdui ha ya mr-eu jeq arlawq, aqdui ha gar mr aqgeu gar mr maqkhaq, or Miqyaer mrnaeq-eu laer tawr-aer noeqnoeq mr law nar, aqdui ha mr-eu khoer hmq aqnyir deuq arlawq, aqdui ha mr-eu khoer hmq nar, tiqbyan tiqlof yawmuiq muiq-aer mr dovlef nya jeq nya siq arlawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqdui ha Miqyaer mrnaeq le laer noeq nar, mr-eu khoer hmq nuima keuv jeq lar mir arlawq, laqkhaq caer lar jeq mir arlawq, tsawrhaq maqmawr khawf Miqyaer mawr mae laer lawr nyir deuq. Nar smr nar, aqdui Miqyaer-euq gharduq guiqlanq pyeuf-eu laer laejae-eu maeqhu arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq maeqhu hageuf-eu tsaq mae arlawq. Aqdui ha Miqyaer-euq gar mr-eu laer arlawq, ardzaeq maqtaeq ni, ardzaeq maqlaejae, maqlaejae siq khoer arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq khoer jeqhu hageuf tsaq mae arlawq. Nar oe nar, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq uqmov taef-aer maqjawr ni, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr uqmov jawrlar-eu tsaq mae. Aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr lafkhoer arlawq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe lafkhoer mr-eu shar-eu teu ghaq arlawq, anr dzaeq-a nar baoq anr dzaeq-a arlawq. Ok. Nar, kof kawv tiqkawv, kof kawv tiqkawv nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr mr-awq. Aqdui ha ya mr-eu jeq, aqdui ha aqgeu jeq ya mr maqkhaq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe lafkhoer mr-awq arlawq. Tiq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, maqgeur gar za-euq guiqlanq mae. Kakhof-eu jeq za-euq, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq, shir nar mq khoertav-anr yajawr ler-eu, daefzir yawshuif za-euq, teu Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr pyeuf nga nyir deuq arlawq. Aqdui ha Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mof yawmuiq paq-aer jawr khaq-eu arlawq. Nyiq nar, aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, Miqyaer nawq-anr mrlaer khaer-eu jeq-anr mrpyeuf nyani, nawq-anr bifnaeq laf-eu ghaq, zaqsiq tsawrganr hawr-eu guiqlanq deuq-anr khawf aermawf-eu mae. Guiqlanq yawdzanr-eu arbar, guiqlanq yawdzanr-eu arbar aqdui-aq hawlar ma. Tiq, aqda hawr-eu zaq, aqdui Miqyaer-euq zaq maeqhu pyeuflar-awr nae, maeqnan hawr-eu taef-aer Miqyaer-euq gar mrzaq pyeuflar-eu mae. Teunar guiqlanq yawdzanr-euq arbar nga lawr. Nyiq, miqshuif hawr-eu yawshuif, aqdui Kali miqshuif maeqhu pyeuflar-awr nae, maeqnan hawr-eu taef-aer Kali-euq kuirlaf zafkhav geuflar-eu mae. Smr, Kali-euq danzar, aqdui Miqyaer-euq gar mr-eu aqdui-euq ghaq nae maqngeur-eu, Miqyaer-euq baoq nae mrluf-eu ma. Teunar arbar pyeuf nga, guiqlanq yawdzanr-euq arbar. Siqkawv tiqkawv, siqkawv tiqkawv nar guiqlanq yawdzanr garkawv yaerbof aqjox-aer aer-eu la? Guiqlanq yawdzanr garkawv yaerbof aqjox-aer aer-eu la laer hawlar ma. Tiq, nawmaf aqmyanluf yawqjeq navluf javluf-eu uqtaf, yawmuiq yawqjeq navluf mrnya sharnya ni Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawqjeq navluf tiqbyan bifnya-eu mae. Nar, Jarlif ardeuv teudeuv lafkhoer nar yawdoer muiq-eu Jarlif ardeuv nya nyiq deuq arlawq, tiqpov pawr gui maqsiq de arlawq. Nawmaf aqmyanluf yawqjeq navluf javluf-eu uqtaf arlawq, aqdui ha yawqjeq navluf javluf mae lawq. Yawmuiq yawqjeq navluf mrnya sharnya ni Miqyaer nawmaf-anr guiqlanq yawqjeq navluf tiqbyan tiqlof arlawq, Iqbax sharpyaeq ma, tiqbyan bifnya-eu mae. 2 Gawrliqtu deuvma 9 deuvyaq 8 lafkhoer arlawr. Aqcuiv khawrkhawr ma ir-a de arlawr, nyir deuq arlawr, jawqjawq nar aqcuiv khawrkhawr ma ya ir-eu. Aqjeq mirnae nga aernar, tseqnui khof lafkhoer aqdui ha teugar pardmq teudmq lafkhoer bae dzawgeuf-eu arlawr, dzawjir-eu laer laejae luf-eu arlawr. Nar teumirnae khawrkhawr ma-aer ya ir nya de arlawr, nyir deuq arlawr. Nar, nyiq kawv tiqkawv, nyiq kawv tiqkawv nar, ngaq-euq guiqlanq yawdzanr nawq-euq gharduq lof taef-a. Gaqbaq-eu tsanr ngaq-euq baoq byanlar taef-a laer aernaeq laf-euq mae. Khoermirnae, Kali-euq baoq ngaq-anr aqmyanluf jirsmr laf ni, ngar ghaqbaq-eu garkawv nuima huiqhuiq-aer laqkhaq caertavni aermawf mir-a. Tsawrliq ardeuv teudeuq lafkhoer jav khawmawr ngae tiqjawr ngaq gharduq bae ghaq zalar nya. Ngar ghaq zalar khoer nar, aqjox jirdzaq bae ghaq zalar nga aernar, aqyawf ghaqbaq khawf maqsaq dawr jeq lawr. Tov jirdzaq bae ghaqbaq khawf maqsaq dawr ni aqyawf ghaqbaq khoer khmq aerdov mawf ma jeq lawr, aerdov mawf. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-euq baoq aqyawf bae mrnya ni gharduq lawr, cawba luf mae laer lawr. Ngar ngaq bae ghaq zalar-eu nar, tsawrliq ardeuv teudeuq nar, ghaqbaq khawf maqsaq dawr ni arlawr, yawqha pyeuf lof-aer pyeufdov laf-euq tiqnan Miqyaer nae parnaeq laf ngae, Miqyaer nae gar mrnaeq laf ngae tiqjawr, zanqler-eu jeq khoer hmq yamawr nga laer lawr. Yawqha yawqha pyeuf khoer hmq ya pyeufdov laf nga, ya yurdov lef nga laer lawr. Aqcawq haw ngae yawdoer mae arlawr, pyeuf khoer hmq yawdoer mae arlawr. Aerkhawf tiqnan tiqyamq lafkhoer Miqyaer nae par-euq khoer hmq arlawr, khoernan keuvlar ngae tiqjawr, zanqler paq-ir-eu jeq khoer hmq mawrlar nga laer lawr. Ngaq bae ghaq duq laer ya nya arlawr. Nar smr, aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni, aqyawf Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq khoerdeuq-anr mr ghaeni yawbae ngae nae Miqyaer aqdui-anr bidaef bijawr laf-euq mae. Nar teugar lafkhoer bae haw ngae tiqjawr, aqdui ha, Miqyaer aqdui ha bae bae ngae tiqjawr, yawmuiq jeq mrni, yawmuiq jeq mrni baenaeq laf nga laer lawr. Yawmuiq jeq mrni bae-anr naeqlaf nga laer teugar lafkhoer bae mawrlar. Ngaq bae aqbar tiqbar ngaq bae noeqmawr lar-eu khoernar, aqgeu jeq nga aernar, aqdui ha Miqyaer bae maqsiq nya ngae nae, yawmuiq jeq mr laer khoer hmq siqnya luf maqngeur nya la. Yawmuiq jeq yamr-a de, yawmuiq jeq mr nar laqkhaq caer lar de laer siqlar maqngeur lar nya. Siqlar maqngeur nya la. Teumirnae siqlar-eu tiqjeq khoernar, Jarlif ardeuv teudeuq lafkhoer nar, aqdui ha bae yawduq lavbaw naeq-eu, aqdui ha bae baenaeq laf ngae tiqjawr, yawmuiq jeq mrni Miqyaer baenaeq laf nga, Miqyaer dawv-anr naeqlaf nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a. Hawr lawr nyir deuq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq deuq khawf, aqyawf ha yawmuiq jeq mr laer aernar, aqyawf ha siqnya de. Aqyawf ha siqnya, aqyawf ha laqkhaq caer-a. Yawmuiq jeq mr nar laqkhaq caer-a, aqyawf ha lawr. Nar teumirnae aqdui ha khawf ngeur mya lawr, yawmuiq jeq tiqjeq paq mr nar, or, nuikhanr shir lar, laqkhaq caer lar, nuima tmqbyawv ni ghae lar maqngeur nya la. Teumirnae deugar nae siqlar mya, aqdui ha-anr bae Miqyaer yawmuiq jeq mrni baenaeq laf nga. Yawdoer jeq maqngeur, yawdoer jeq mrni maqngeur. Yawdoer jeq mr nar tiqjeq mrlaeq nar laqkhaq maqcaer nuisar maqza, tiqjeq paq ghae lar gharduq mya lawr, aqdui ha lawr siqlar mya lawr nyir deuq. Teumirnae aqdui ha-anr bae Miqyaer yawmuiq jeq mrni baenaeq laf nga laer mawrlar nya. อธิษฐานเผื่อน้องชายด้วยค่ะ สลา น้องชายไม่ติดต่อมาเลย อยู่ไหนก็ไม่รู้ ตอนนี้อยู่ไหน อยู่อย่างไรไม่รู้ค่ะ jeq lawr. Ok lawr, nymr guiqlanq sharcaw naeq maqde guiqlanq huiqma lawr. Aqyuif teughaq aernar, aqyawf aqnyir bae guiqlanq sharcaw naeqlaf-aer nga lawr. Ghawqshaq shaq ghae lar nya lawr. Tov yagaq ngae tiqjawr lawr, aqyawf ha aqbar mawrlar-eu khoer lawr, ghawqshaq shaq ghae luf nga, khanqlanr luf nga laer aqbar khoer mawrlar nya lawr. Nar teumirnae kharnawr arsaq saq ner ngae guiqlanq sharcaw naeq maqde lawr. Aqyawf aqnyir gharduq lawr, aqyuif teughaq aqnyir gharduq aqgar jawr maqsiq jer lawr, maqngaeq cawq lef nga jer lawr, aqjox ghae luf maqsiq jer lawr, aqyawf bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer aer nga lawr. Guiqlanq huiqma lawr, nawq ha guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bofnav naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de lawr. Ok, ircaf ma nyir dawq lawr. Nymr pov nar, oeqkawv tiqkawv lawr, oeqkawv tiqkawv. Ngar ghaqkhaer geufluf-eu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae ma. Ngaq nae za-euq guiqlanq heu yawqngaef maqngeur-a. Ghaqkhaer nuideuq navmaqtser ngar gar mr-euq ma. Aqdir aernar, ngaq nae mr-euq maqngeur. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngaq-euq lafkhoer anr-awr mr-euq mae. Teu nar ghaqkhaer Pawrluv nae ngaeq-eu dawq nga. Ghaqkhaer Pawrluv nar aqdirma nar, Aernaeq nar saqlaq ghawqmya ghaq khawf aer mae, ghaqkhaer Pawrluv nar aqcawq nuideuq taf-aer, ghaqkhaer nuideuq taf-aer gar mr duidui-eu tiq ghaq pyeuf-a laer lawr. Aqyawf pardmq, Jarlif pardmq bof khawf myaq jeq dzae-eu tiq ghaq arlawq nar, aqyawf-euq garkawv yasiq nya ngae dawqjawr khawf, yawkhaer laejae-eu tiq ghaq pyeuf nga nar, aqyawf nuinanq nuiyu arlawq ngaeq-aer Miqyaer gar mr nar ngaeq nuinanq nuiyu taq arlawq. Aqyawf nar teugar lafkhoer bae arsaq laer ngae, aqyawf nae aer-eu dawq aqyawf nae kharya mr-eu khoer hmq nar aqyawf nae mr maqngeur-eu jeq aqdirma nar, aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae arlawq, aqyawf mrnya ma laer aer nga arlawq. Nar aqdui ha lafkhoer bae guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr anrluf-aq irdawq arlawq. Nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer bae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr anrluf-aq. Dawrcoeni aernar ngar guv coer nya irdawq arlawq, guv khanqlanr nya arlawq. Ngaq nar laeq-ir maqmr pyeuf nya gar ngaq yawkhaer bae, yawkhaer guv nya arlawq nar yawkhaer khanqlanr nya ngaq gharduq nar. Nar tiqjeqpaq yamr-eu khoer hmq nar ngaq bae maqawf nya de irdawq arlawq. Tiqjeqpaq yamr-eu khoer ngaq bae maqawf nya. Guiqlanq yawkhaer yasar-awr nae arlawq, guiqlanq yawkhaer yasar-awr, nuima yawkhaer yalaeqhmq-awr nae hawr-eu, maqngeur nar, tiqpov taef-aer tav laer mr nar tav laer mr ir-eu aer-eu khoer nar ngaq gharduq yawkhaer saq nya irdawq arlawq. Ngaq gharduq nar ngar tov laer aqcawq lof-aer tov laer aqjeq-aer paq nga, tov laer mr-eu yawkhawr yawnya tov laer jirdzaq bae maqngeur mirnae lawr irdawq lawr. Ngaq gharduq nar tiqjeqpaq mr nar or kharngeur-eu jeq arlawq, noeq laer nya, kharngeur-eu jeq nuima bae cae lar nya. Teumirnae tiqjeqpaq mr-aer khoer nar or guiqlanq yawkhaer yasar, nuima yawkhaer yalaeqhmq nae maqngeur nar, tav laer mr ir nar arnavni saq maqsiq ngaq gharduq lawr. Teumirnae irdawq arlawq, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer bae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr javluf mae arlawq. Nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer bae, taqnoeq banq laer aertaq nga teugar bae arlawq. Taqnoeq banq, zanrdawq khofdawq maqmuiq-eu laer maqngeur-aq, aqdui mrbanq ngae aqjeq aqjox-aer banq-awr, yarkhaq dar-eu jeq aqjox-aer javla laer toeqmaeq-awr, aqdui-anr biguv ir laf-eu mae. Miqyaer-euq gar yawmuiq-aer mrni ghaq maqbif naeqlaf nya-a. Aerkhawf, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, Miqyaer aqdui-anr mr laer khaer-euq jeq-anr mrpyeuf nyani, aqdui-anr ghaq yasiq tsawrganr hawr-eu guiqlanq deuq bifnaeq laf-eu mae. Nar, guiqlanq yawdzanr hawr-eu zanrdawq khofdawq aer ngae tiqjawr ghawqmya ghaq noeqbanq paq arlawq. Guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr jav-eu mirnae zanrdawq khofdawq teu maqmuiq-a laer noeq-eu tsawrhaq jawr paq arlawq. Zanrdawq khofdawq teu nar, aqdui ha-anr bae bisiq nya-eu arlawq. Aqgeu maqmuiq nga, aqgeu yarkhaq dar-eu geujeq keuvle nga laer, aqdui ha bae bisiq lar-eu jeq pyeuf nga lawr arlawq. Aerkhawf guiqlanq yawdzanr teu nar aqdui ha-anr bae cawba-eu arlawq. Aqdui ha mrnya ni, aqdui ha sharnya ni arlawq. Aqdui ha bae cawba-eu jeq pyeuf nga ni deuq arlawq. Nymr pov ghoeq kawv tiqkawv arlawq, ni deuq arlawq. Yaef kawv tiqkawv nga, yawbar sarpaeq ma yaef kawv tiqkawv. Guiqlanq yawdzanr-euq dawqpaeq dawqpur laer nga lawr. Guiqlanq yawdzanr-euq dawqpaeq dawqpur. Ngar Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr yawqngaef-aer za-euq ma. Ngar tiqjeqpaq mr-eu mirnae maqngeur-eu, Yeqsur mr-euq mirnae za-euq ma. Aqdui ha javluf-eu aqdui ha guiqlanq yawdzanr aer ngae tiqjawr, aqdui ha mr-eu mirnae za jeq maqngeur-a. Aqdui ha mr-eu mirnae za jeq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr bae bifnaeq laf-euq jeq pyeuf-a. Nar, nyiq kawv tiqkawv nar, Miqyaer ngaq-anr gaq-awr kakhof-eu-aq, ngar tiqjeqpaq mr-eu mirnae maqngeur-a. Aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqda nae mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr bae kakhof lar-euq, nawr ngaq-anr kakhof lar-eu deuq, aqdui ha yawmuiq mirnae maqngeur-a. Aqdui ha or yawcar mirnae, aqdui ha yawtsaq mirnae, aqdui ha smrmuiq muiq mirnae, aqdui ha yawganr mirnae, Sanqpaq Yeqsur kakhof lar-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae, aqyawf gaq-eu mirnae, aqdui ha maqmuiq khawf, aqdui ha yawdoer khawf, aqdui ha teunavni jawf khawf, aqyawf aqdui-anr bae gaq-euq mirnae, aqyawf aqdui ha-anr bae kakhof naeqlaf. Teugar bae guiqlanq yawdzanr laer kur nga. Nar ghawqmya pov aqdui ha ngaq lor-ir haw maqsiq. Ghawqmya pov aqdui ha, ghawqmya pov ngar tiqjeqpaq mr laer ngae tiqjawr noeqlar nya, noeqlar nya. Ngar Miqyaer gar tiqjeqpaq mr-ir tiqjawr ngar noeqlar nya. Ngar maqgeur nya le laer lawr. Ngar maqgeur nya le, ngar teu tiv-anr bae mr-eu teu ngar maqgeur nya le, ngar maqtsaq nya le, ngar teu tiv-anr bae mr-eu teu maqgeur nya le laer tae noeq nya le ngaq bae lawr. Maqgeur nya, maqgeur nya laer lawr. Aerkhawf ngaq bae Miqyaer ngaq bae tiqjeqpaq aernaeq laf gharduq nar, teu hmq mae laer aer nga, arlawq, guiqlanq yawdzanr, arlawq, guiqlanq yawdzanr. Maqgeur gar za-euq, arlawq, maqgeur gar za-euq teu, aqdui baqda mirnae maqngeur, ngaq-euq baqda mirnae maqngeur, arlawq, yajawr-eu teu tiv teu, ngaq-euq baqda mirnae maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer-euq baqda, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae, ngar teu tiv yajawr-eu teu, aqyawf baqda mirnae le laer lawq. Aqyawf tov-aer naeqlaf nya nyir deuq, arlawq. Teumirnae aqdui ha ghawqmya pov aqdui ha jawrluf taef-anr bae maqgeur nya laer aer-eu, maqgeur nya laer noeq khoer hmq bisiq nya mawfnya, arlawq. Aqdui ha maqgeur-aq ni mae nar. Aerkhawf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr mirnae, Miqyaer-euq baqda mirnae, arlawq, ngaeq-aer maqgeur nya laer noeq-eu taef-anr jawr nar, ngaeq-aer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ngaeq-aer yanoeq mawr nya, ngaeq-aer yanoeq keuv nya nyir deuq, arlawq. Nar, aqdui ha ghawqmya pov, arlawq, mrpaq-aer ghae-eu jeq, arlawq, mrpaq-aer ghae-eu jeq, aqjeq paq nga. Aqdui ha mrpaq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq ghawqmya pov nar, ngaq lof-aer ghae nar, aqshoe aer mir-a lawr, maqgeur nya maqgeur nya laer taer noeq mir-a lawr. Maqgeur nya laer noeq-eu khoer hmq teu mr ma, aqjeq paq nga. Ghawqmya jeq mir-a de nyir deuq, arlawq, maqgeur nya laer noeq-euq baqda mirnae maqmr ir-euq, arlawq. Nar ghawqmya jeq mir-a, arlawq, maqgeur nya laer noeq khawf yamr mirnae mr-eu, arlawq, ghawqmya jeq jav nya, arlawq. Nar ghawqmya jeq jav nya, maqgeur gar ya toeqciv-euq mirnae, yamr keuvkeuv lar-eu mirnae mr-eu ghawqmya jeq jav nya. Aerkhawf khoerngae kaq bae khoerngae yamq bae jawrluf ngae tiqjawr, maqgeur nya ler maqgeur nya ler laer nuima lafkhoer ngae noeqluf ngae tiqjawr, nar yamr ngae tiqjawr, arlawq, khoerjeq yamr luf gar nae lawr, nar nuima lafkhoer nar maqgeur nya maqgeur nya laer noeq-eu khoer lawr. Miqyaer ngaq bae aqjeq aer naeqlaf nga aernar, yawqhar yawqha maqhaw ni, arlawq, yawqhar yawqha maqhaw ni, Miqyaer bae haw laer tov maeqnaeq laf, arlawq. Miqyaer-aq aqyawf muiq-eu ghaq shawr-eu ghaq, arlawq, nar Miqyaer nar aqyawf byan ghaq mirnae lawr. Aqdui ha yawqhar yawqha haw nar, yawqhar yawqha haw nar ghawqmya pov paevtov-ir nya nyir deuq, arlawq, yawqhar yawqha haw jawr taq nar lawr, yawqhar yawqha maqbyan mirnae lawr nyir deuq lawr. Nar teumirnae yawqhar yawqha maqngeur aerkhawf, Miqyaer bae hawtsov, Miqyaer bae hawtsov laer, Miqyaer hawtsov laer taer ngaeq naeqlaf nya, arlawq, Miqyaer hawtsov, Miqyaer hawtsov laer lawr. Tov-aer ghawqmya, arlawq, tov-aer maeqnaeq laf nya, arlawq. Ghovshaw lar maqsiq, arlawq, ngaeqkaf ngaeqshaer, arlawq, nyir deuq, arlawq. Jeq maqya. Ircaf ma. Nar smq kawv tiqkawv nar, ngar zanrdawq khofdawq mrbyan laer laejae-eu navmaqtser, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr mr-euq tsaq mae, arlawq. Nar oeq nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, ngar khar pyeuf-eu lof-aer hageuf naeqlaf-awr, gordzaeq-eu artiv-anr sheuqghae naeqlaf-euq mae, arlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr aqdui ha pyeufluf-eu teu aqyawf hageuf naeqlaf mae de, arlawq. Nawq-euq ngaq-euq daefzir lafkhoer bae pyeuf-eu khoer, yawdoer doer nya laer noeq khawf, Sanqpaq Yeqsur marmar dir hageuf naeqlaf jeq pyeuf mae. Aerkhawf ghawqmya pov aqdui ha maqhageuf coer-euq baqda mirnae, aqyawf nae hageuf naeqlaf dzeur-eu khoer hmq maqhageuf nga, arlawq. Maqhageuf nga. Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-eu ghae nae de. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha bae hageuf dzeur-eu gar nae, hageuf ma laer aer gar nae, aqdui ha aqyawf bae maqhageuf nga. Maqhageuf coer mae lawq. Ngeur-aq laer teu laer, ngar, arlawq, ngar dzeurlaf ngae, arlawq, Miqyaer siqnya lar baebae ngae tiqjawr, ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf-a de laer aer-eu teudawq bae, maqjan coer nya le, ngar maqjan coer nya, maqhageuf coer nya, arlawq, ngaq-euq dawq-aer ma tiqpav maqhageuf coer nya hawr ngae lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, ngeur-aq ler teu laer lawq, yawqhar yawqha nuima cae nya, ngeur-aq ler teu laer Sanqpaq Yeqsur ngaq bae, gaq ler teu Sanqpaq Yeqsur ngaq bae, aqyawf-euq zaq laer khoer naeqlaf ler teu laer lawq, maqgeur nya ler laer lawq, maqhageuf coer nya ngaq bae lawq, ghawqmya pov nyir deuq lawq. Miqyaer bae janlar baebae ngae de, ngar Miqyaer-euq zaq ma laer saqlaq lof bingaeq nga lawq, hawr ngae lawq. Ngar Miqyaer-euq zaq ma laer aqyawf tov-aer taef bingaeq-a le, arlawq, tov-aer taef bingaeq-eu taef maqngeur-eu. Pardmq lafkhoer nawr aqsurghaq le laer tiqdmq jav, arlawq, nawr aqsurghaq le laer tiqdmq jav khoer hmq, ghawqmya jeq jav tsawrmyanr lawq. Miqyaer aqdui ha-anr bae aqgeujeq, aqjeq jirdzaq bae haw nga, aqjox-aer haw nga laer boftaq-eu jav nga. Khoerdmq lafkhoer, nawr aqsurghaq le aer-eu khoerdmq lawq. Nar, ngar Miqyaer-euq zaq ma laer boftaq jav le. Ngar Miqyaer-euq zaq ma, ngar tsawrshawr ma, ngar tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar ma, ngar Miqyaer uqduq tanqnymr nymrma ma, ngar arsaq saqmuiq nya lar-euq tsawrhaq ma, ngar iqbax pyaeq bipyaeq, iqbax taq-eu jeq-anr bae buq ir-eu ghaq ma laer lawq. Or, teunav maqtser jav siq, arlawq. Teunav maqtser jav, tserjav siq nar, teu myav dawq lafkhoer yagui hawmawr ngae tiqjawr, ngeur-a laer maqha geuf coer lawr, yawqha yawqha lawr, maqha geuf coer lawr. Aerkhawf, guiqlanq yawdzanr laer aer-eu teugar bae, teudawq-anr bae, guiqlanq yawdzanr laer aer-eu teudawq bae hawr, teudawq yagaq-anr nae lawr, arlawr laer hageuf nya lar nya, ngar maqngeur-a laer lawr. Teu myav jeq ngaeqlaf-eu teu ngar mr-eu mirnae maqngeur-a. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur mr-eu mirnae, guiqlanq yawdzanr, guiqlanq yawdzanr baqda mirnae, teumirnae arlawr lawr-aer hageuf nya lar nya, arlawr lawr-aer hageuf nya lar nya, or laer, Miqyaer ngaq bae gaq nga laer lawr. Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqda mirnae ngar aqyawf-euq zaq pyeuflar nya laer lawr. Ngar mr mirnae maqngeur laer lawr. Ngar maqbyan nya laer lawr. Ngar teq-eu jeq yawkhav jav nya laer lawr. Aerkhawf Sanqpaq Yeqsur gaq naeqlaf mirnae, Sanqpaq Yeqsur ngaq gaq mirnae, aqdui bae kakhof naeqlaf mirnae, aqdui-anr bae Miqyaer-euq zaq laer bikur naeqlaf ghaq pyeuf nga. Dzaq ma lawr. Nar, ngaq kawv tiqkawv nar, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr zanya ni, ngar nuinanq nuiyu taq-awr jan lafkhoer hageuf nya ma. Aqdui ha nuinanq nuiyu taq-euq lafkhoer ya hageuf nya nga nyir deuq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Sanqpaq Yeqsur bifnaeq taq dzeur mae. Aerkhawf aqdui ha tsawrhaqzaq teu nuima pan-anr nae hageuf-eu aer khoer maqhageuf coer-euq baqda mirnae, maqhageuf coer-euq baqda mirnae, maqhageuf coer-euq baqda mirnae maqza nga nyir deuq. Maqhageuf coer-eu yawqhar yawqha aqsur aer mya lawr, ghawqmya dawq yaerbof Jarlif lafkhoer bae aertaq-euq teu, maqhageuf coer-euq baqda mirnae, yawqhar yawqha iqbax taq-euq lawr, yawqhar yawqha iqbax taq-euq deuq yawmyaq, yawqhar yawqha hawdoer-eu yawmyaq mirnae khawf ngeur-a de lawr. Tiqkanr na lawr ngaq-euq gharduq lawr. Nar khoermirnae Miqyaer nae yawmuiq jeq ngaeqnaeq khoer maqhageuf coer ni maqjan coer ni ghae nya nya lawr. Ghawqshaq shaq-aer ghae lar nya nyir deuq lawr. Ngeur-aq ler teu, ngeur-aq ler teu laer, Miqyaer ngaq bae teu navni gaq ler teu laer, mawrmar dir-aq ler teu laer lawr. Narhaq dawq armyavni javlar maqsiq lawr. Aerkhawf tiqjeq maqya ngae nar, guiqlanq yawdzanr baqda mirnae mae aer lawr. Teudawq maqya ngae-a lawr. Aqdui ha mr-eu jeq maqngeur-a lawr. Aqdui ha mr-euq baqda mirnae maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur mr-euq mirnae, guiqlanq yawdzanr za-euq mirnae, Miqyaer-euq zaq ya pyeuflar lawr. Mq khoertav khawf ya le lawr. Aer lawr, of-eu jeqbir jeqbir khawf za, kakhof-eu jeq khawf za lawr. Miqyaer nae jawqshawq taf-eu jeq khawf khof lar nar, lawr, kharngeur-eu jeq lawr, aqyar jeq lawr, jav ni deuq jav ganq-aq, aqdui ha Sanqpaq Yeqsur hageuf baqda mirnae javlar-euq khoer lawr. Nar kof kawv tiqkawv nar, noeqguv-awr mr-eu maqngeur lawr, noeqmuiq-awr mr-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-awr mrnyae mrdov nya jeq-eu mae. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur ghoe-eu lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-eu lafkhoer aqdui ha ya mr-eu tiqjawr, mrdov dzaeqlar, mrdov khoer muiq dzaeqlar nga lawr. Ngar khawf ghawqmya jeq lawr nyir deuq ya dzawgeuf-a siq lawr, ghawqmya jeq ya dzawgeuf-a siq. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghoe-eu aer deuq lawr, ghawqmya jeq nuinanq nuiyu taq-eu lafkhoer Miqyaer guiqlanq yawdzanr hageuf aer deuq ya dzawgeuf-a siq lawr, ghawqmyani lawr. Ghoeq kawv tiqkawv nar guiqlanq yawdzanr-eu lafkhoer urler-euq lawr, guiqlanq yawdzanr lafkhoer urler-euq garma lawr, teugar siq kawv jav nga. Tiq, povtser lawr, yawqhar yawqha aqjox-aer pyeuf-awr mrluf nya laer povtser-awq lawr. Nyiq nar, pyaeqcoer, kharngeur-eu jeq Miqyaer navni bijav ma laer pyaeqcoer-awq lawr. Ghawqmya jeq aqdui ha ya pyaeqcoer nya nyir deuq lawr, ghawqmya jeq aqdui ha narhaq-eu dawq jeq jav khawf, aqdui ha maqghov shaw-eu jeq jav khawf, Miqyaer bae anaeq ma laer aer-eu khoer lawr, ya ngaeq nya lar nya, ngaeq nya lar taef maqngeur, ya pyaeq nya nya nyir deuq. Yawrbav-euq daefzir-anr garkawv-anr tafler-awr nae, arcuiv yagui-euq mirnae lawr nyir deuq lawr, arcuiv ya dzawgeuf-euq mirnae, Yawrbav-euq daefzir lafkhoer bae teq-eu tiqjeq khoernar, Miqyaer bae anaeq jir-eu, Miqyaer bae piqnaeq jir-eu khoer hmq tiq hmq teq nga nyir deuq lawr. Aqyawf khoer khoerteq-euq baqda mirnae aqyawf dawqghof dov-eu jeq javlar nga laer aertaq lawr. Pardmq lafkhoer Yawrbav-euq sanqbof lar jav lawr. Aqda Saqlor nae, Saqlor arjeq nae boftaq-euq lawr, pardmq tiqdmq jav. Yawrbav-euq daefzir-anr garkawv tafler-awr nae lawr, duqjawr ni ngaeqtaq-euq. Nar teumirnae, Miqyaer-or, anaeq jir ma laer aer khoer hmq lawr. Teudawq maqngaeq nya lar-eu nar, shaqzanq jeq keuvle ngae tiqjawr, Aqdui ha maqghov shaw jeq jav nar ngae tiqjawr, aqdui ha dawqkhof dovlar nya nya arlawq nyir deuq arlawq. Yawrbav lof-aer, yawrbav nar arsaq saqmuiq nya-eu tiq ghaq de arlawq, saqjax zif-eu tiq ghaq arlawq, saqjax zif-eu tiq ghaq laer sawr taq de arlawq. Nar aerkhawf aqyawf nar arsaq saqler ngae maqdzanq coer-euq baqda mirnae dawqkhof dov nga arlawq, dawqkhof dov. Nar aqyawf tiq-eu jeq nar teu hmq tiq hmq mae. Miqyaer bae anaeq jir-eu, Miqyaer bae pyaeqnaeq jir-eu khoer hmq arlawq, ngaq-euq gharduq khawf yawkhav teq nya nyir deuq arlawq, maqghov shaw lar nar maqpyaeq coer nya le arlawq, ngaq-euq gharduq na lawq nyir deuq arlawq, ngaq lof ghae maqsiq arlawq. Teumirnae aqdui ha nar yawkhav ya dzawgeuf nya siq de arlawq nyir deuq. Nar smr nar, par hawkhof-eu arlawq, par hawkhof-eu narkhan paw tsawrhaq hawr-eu garkawv-anr hawkhof haw jeq arlawq. Aqdui ha dzeurlaf-eu garkawv arlawq, ya hawkhof nga de arlawq. Nar aqdui ha dzeurlaf-eu garkawv bae hawkhof ngae tiqjawr nyir deuq, guiqlanq yawdzanr mawrlar de arlawq, guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr teu yawkhav mawrlar nyir deuq. Or laer aqdui ha Miqyaer bae maqsiq nya lar lawnmr aqjox ghae maqsiq laer lawq nyir deuq arlawq. Shir-eu nar mq khoertav maqya le ni yawshaq-eu khoer taef khawf maqshaq coer nya nyir deuq arlawq, khoer noeqkeuv taef khawf lawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae, aqdui ha Miqyaer-anr bae yasiq nya lar-eu, Miqyaer jawrpaw ya khof khof lar-eu, Miqyaer garkawv ya gaq-eu, Miqyaer garkawv ya ngaeq-eu arlawq, Miqyaer garkawv ya sharnoeq-eu, Miqyaer bae guiqlanq ya shar-euq arlawq, Miqyaer bae dawq ya ngaeqcawq-eu, Miqyaer nae maeqnaeq laf-eu jeq-anr bae ya tanqpuq-eu teu, Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr baqda mirnae mae. Aqdui ha Miqyaer-anr bae maqya tanqpuq lawq nar, arnavni meuq-ir, arnavni daefdzaq-ir lawr khawf, tiqnan tiqzamq keuvlar ngae, arsaq saqler ngae, hawshar shar-ir ya ghae saef mya nyir deuq arlawq. Aerkhawf nymr-aq, arnavni shaq khawf, Miqyaer yasiq nya-euq baqda mirnae teu tiq hmq maqmeuq duidui nya arlawq. Nishawr paeqbaf arsaq saqler ngae, aqdui ha laqkhaq caertavni Miqyaer nae yajawr mae laer yawduq baw mirnae lawq. Arlawq, nar teumirnae yawngaef maqngeur nya arlawq, nyir deuq arlawq, yawngaef maqngeur nya. Dawqcawq puq ma de jeq arlawq, dawqcawq puq ma de arlawq. Ok. Nar, oe arlawq, puirpyaeq-eu arlawq, tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awr garkawv deuq khawf pyaeq-awq arlawq, puirpyaeq-eu, puirpyaeq-eu, saqlaqma malor arlawq, nyir deuq lawq, saqlaqma malor, aer-eu, puirpyaeq-eu garkawv tafler nae nar, ghawqmya ghaq arlawq, saqlaqma malor nar puirpyaeq-eu lafsawq anr nga lawq. Ghawqmya ghaq aqyawf nae maeqbawq sarbawq lar, dawq ngaeqcawq lar nar, mawrlar-eu nar maeqmyaq nar, iqbax taq-euq iqbax maqpyaeq-eu teu hmq nga jeq nyir deuq arlawq, mawrlar-eu teu hmq baqda mirnae garkawv ghawqmya jeq arlawq, khawf-ir nya nga nyir deuq arlawq, garkawv kawvma khawf pyeuf-ir nya nga, iqbax maqpyaeq nya-euq baqda mirnae arlawq. Teumirnae puirpyaeq-eu jeq aer khoer nar iqbax pyaeq-eu laer khawf aer nya nga nyir deuq arlawq. Iqbax taq-eu teu hmq nga arlawq, iqbax taq-eu teu hmq ghawqmya jeq-eu dawqpae dawqpur pyeuf nga nyir deuq arlawq. Laqkhaq maqtser-eu arlawq, nuima baw-eu arlawq, ghawqmya jeq-eu dawqpae dawqpur pyeuf nga. Nar, pan-awr hageuf-eu arlawq, nuima pan-awr Miqyaer-euq saflar tiqbyan ni hageuf-awq. Nuima pan lafkhoer yawshawr saflar-anr bae hageuf nyir deuq arlawq. Aqdui ha nar Kalizaq deuq nar, nymr khaq-anr nar khoerngae taf-aer aernar, yawshawr saflar-eu garkawv-anr bae ghovshaw nya dzaeqlar nga arlawq. Aerkhawf ngar Jarlif jawrlar baebae ngae, ngar Miqyaer siqnya lar baebae ngae tiqjawr-aq, khoerngae dzeurlaf-eu arlawq, kof khof nar, yawshawr saflar bae-eu garkawv teu nar, ya ngaeq yagaq gar maqdur nya arlawq nyir deuq arlawq. Nar khoerngae khaq nar, yawshawr saflar laer aerkeuv nar tiqmur-a nar tiqpaw nae nar maqhageuf-a arlawq nyir deuq arlawq, yawshawr saflar teu lawr. Aerkhawf nymr nar tiqtiv aqdui ha Kalizaq deuq nar yawshawr saflar bae ghovshaw lar-euq mirnae laqkhaq caer mir-a arlawq. Aqjeq mirnae tov aer nga aernar, aqdui ha nanr nanr nae guirdeuv yadeuq, nanr nanr nae siqsiq jir yadeuq, nanr nanr nae arlawq, iqbax nae yadeuq teu nar yawshawr saflar bae maqghoe nar maqdeuv ghaq nya nga nyir deuq arlawq. Yawshawr saflar teu nar yawawq aernar, yawshawr saflar teu aqdui ha iqbax bae ghaqler ni, aqyawf aqdui ha nuima bae ghaqler ni arlawq. Yawjeq mawjeq tiq ghaq paq nar gharduq nar nuima bae ghaqler aernar, nuima paer coer lawq, iqbax taq laqkhaq maqngeur nar khawf smr khoer jeq maqmyawf-eu kharngeur jeq lawr, iqbax lawr nanr nanr nae siqjeur-eu iqbax teu lawr. Ghaqler nyani gharduq yawshawr saflar nga. Sheuqghae-eu ghaq, mr-eu ghaq. Nar, Kalizaq armur-anr bae huiqler manrler, Kalizaq armur-anr bae bawle zale nyani gharduq mr-eu ghaq khawf yawshawr saflar nga. Baoq lafkhoer arlawq, sheuqghae-eu baoq lafkhoer mr-eu khawf yawshawr saflar nga. Teumirnae aqdui ha yawshawr saflar-eu bae garkawv maqsiq nya nae maqghov shaw nae maqhageuf lawr nar, aqdui ha Kalizaq pyeuf deuq ghawq jawrcawv ghae nya nyir deuq arlawq. Aqjeq mirnae tov aer nga aernar, aqdui ha Kalizaq pyeuf-eu garnae yawshawr saflar bae maqghoe ni, yawshawr saflar bae maqsiq nya lawr nar, Aqjox-aer paq nga, aqlaf maqlor nar toer ciqcaev taq, tiqjeq ciqcaev taq. Lo tiqkar karlan jav gar nae, lo tiqkar karlan ni maqzmq ni lawr, lo tiqkar karlan maqyur khof ni, arbeuv taef yur khof-awr, maqngeur nar khawf, gaqcawq taef yur khof-awr, maqngeur nar khawf, pawmalae taef yur khof-awr, taef zmq ni gardov nga. Aqdui-aq Kalizaq pyeuf gar nae yawshawr saflar maqhageuf nar lawr, tiqghaq paq lo tiqkar bifnaeq gar nae, ngar lo maqgeuf mawf nya, ngar arbeuv taef geuf mawf nya laer aer-awr nae yur nae can nga jeq, tov laer dur nga. Teumirnae, aqdui ha yawshawr saflar teu aqjox-aer janr nae, yawqhar yawqha ghovshaw nae aqjox-aer janr nae, aqjox-aer paq nga. Tiqghaq tirghaq-euq Miqyaer nae cawqcawq taf-eu tiqghaq tirghaq, aqjox-aer paq nga ghaq yur geuf maqdur le mae lawr. Nar, teumirnae aqdui ha yawshawr saflar mae aqjox siqnya paq nga laer, aqdui ha khawf bi cawtser khawf mawf mir-a, yawqhar yawqha Miqyaer yaw'aer la laer bi tanqsar-ir mawf mir-a, aqnyir deuq arlawq Miqyaer lawr. Yawshawr saflar bae siqnya lawr nar, yawdoer muiq-eu, yawdoer muiq-eu cawq, yawdoer muiq-eu baoq pyeuf nga aqnyir deuq, aqnyir deuq lawr. Ircaf ma arlawq. Kawrkawr mar ir ma de arlawq aqnyir deuq arlawq nymr pov guiqlanq shar nae arsaq ma arlawq yaeflaf byanlar nga aqnyir deuq arlawq. Aqnyir saqlaqma ardeuv bae, aqnyir saqlaqma ardeuv aryamq khoeqdzaq-ir nga aer geuf arlawq aqnyir deuq arlawq. Teukhawr ma-aer gui nae guiqlanq shar nae aqdui haq irkhaq-eu arlawq aqnyir deuq arlawq. Iqpaq sarpyaeq ma de arlawq. Aqnyir saqlaqma ardeuv bae aryamq arjeq khoeqgeuf nga arlawq. Kawrkawr mar ir ma. Kof kawv nar, pyavdzae-eu arlawq. Maqtsaq-eu nuinoeq nuikhanr pyavdzae-awq jeq arlawq. Navsiq narkhawf pyawqlar arlawq. Miqyaer-anr gaq-awr Kali jawrpaw pyawq khoflar-awq jeq arlawq. Nymrcif nar, teugar nae arsaq saq ma arlawq. Dzawdeuv 25 arsaq saq jir-a de arlawq. Nar khar nar dzaw nar dzawdeuv 26 arlawq, 26. Sarjax zif-awr Miqyaer-euq myawqganq-anr hawpir-euq arlawq. Sarjax zif-awr Miqyaer-euq myawqganq hawpir-eu garkawv-anr nae arlawq. Nawmaf nymrcif nar aqdui ha teugar nae arsaq ma arlawq. Guiqlanq sharcaw gar le ma nyir deuq. Guiqlanq sharcaw nar smr ghaq arlawq bofdav le nga. Ardeuv bae ghaq nar pirnawv nar lawq. Ardeuv bae ghaq nar pirnawv nar aqgeujeq laer bof laf nga aernar, aqyawf nar nymr nar Kavli dawq arlawq, Kavli meuq-anr bae ir-eu laer laejae luf nga nyir deuq arlawq. Aqyawf nar dzeurlaf-eu khawqmya nanr maqghae-a siq arlawq. Yirpuq meuq nae of lar nar, taf laer arlawq. Kavli meuq-anr bae ya ir nga, Kavli meuq-anr bae, Kavli dawq ya dzaw ir nga arlawq nyir deuq arlawq. Aqyawf khawqmya jeq gardzaq garkawv javluf mirnae lawr nyir deuq arlawq. Khawr khawr ma ir nga nar teumirnae aqyawf bae guiqlanq sharcaw naeqlaf laer ir nga lawr nar, arjeq teughaq gharduq nar, aqyawf khaqdzerzaq nar Irsaqlaeq mirkhanq bae jawrluf nga jeq arlawq. Aqyawf khaqdzerzaq khawf lawr. Nar teumirnae aqdui ha siqnya lof-aer nymr teumya nan lafkhoer nar, Irsaqleqlav tsawrhaq hawr-eu Paqlaersaqtaq arlawq, aqyawf ha guirdeuv deuv yawkhaer deuvluf mya lawr nyir deuq arlawq, nymr kaq lawr. Nar teumirnae guiqlanq sharcaw naeqlaf aer nga nar, kaq-awq paw nar taq-iq tsawrhaq khawf ghawqmya ghaq bi beuv saef nga laer tov-aer mirnae lawr nyir deuq arlawq. Nar aryeuf heu khanqlanr jeq nga lawr nar, aryeuf teughaq gharduq khawf sanqbof tiqkawv nar aryeuf teughaq gharduq nar, aqyawf aqnyir teu aqgar ir maqsiq jeq arlawq. Aqyawf nyir aqgar ir maqsiq jeq, ngaeqcawq maqngaeqcawq laf nya, maqngaeqcawq lef nga laer aer nga arlawq nyir deuq arlawq. Nar teumirnae aqyawf gharduq khawf guiqlanq sharcaw kar-eu arlawq, khanqlanr lafkhoer jawrluf nga laer aqbar mawrlar nya arlawq nyir deuq arlawq. Aqyawf aqnyir maqngaeqcawq lef mirnae lawr. Teumirnae aqdui ha teu smr ghaq gharduq khawf guiqlanq sharcaw kar-eu laer khawf kur caw jeq pyeuf ma de arlawq. Miqyaer bosav de jeq arlawq, Miqyaer bosav de arlawq, guiqlanq huiqma oe-awr nae hawlar nae ghaq biflar mirnae guiqlanq huiqma de arlawq, Miqyaer bosav. Tawrma aqdui ha guiqlanq sharcaw ma nyir deuq arlawq, teu smq kawv gharduq arlawq, aqdui bae kawv nar, pirnawv nae kur-eu aqyawf Kavli dawq dzaw-eu khoer arlawq nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar aryeuf arlawq, aqyawf khaqdzerzaq nar Irsaqleqlav mirkhanq bae jawr nga jeq nar, smr kawv tiqkawv nar, aryeuf tiq ghaq nar aqyawf aqnyir aqgar ir maqsiq nga laer aer nga arlawq nyir deuq arlawq, dawq maqngaeq cawq khof le nga laer lawr. Guiqlanq sar ma nyir deuq. Uqcaq nya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, hae ngaq ha Kalizaq pyeuf-eu khawf, Aqda Miqyaer-or, ghawqmya pov ya mr-eu shar-eu baqda mirnae, ngaq ha nawq nae cawqcawq taf khoer hmq byaer-awr nae ngaq ha ya mr-eu jeq taef hawtsov taq-awr nae, ngaq ha ghaq baq baq lar, ngaq ha ghaq doe doe lar ngae tiqjawr dawq ghofdov lar nya. Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr bae yawqghaq navluf-anr bae tiqghaq sar tiqghaq teugar hawluf yawqghaq navluf-anr bae nuima-anr bae nawr toeqciv naeqlaf siq lawq. Nuima nar-eu tsawrhaq jawr lar nar khawf nuima lafsar-awr nae, nuima baw-eu tsawrhaq jawr, iqbax maqpyaeq coer-eu, laqkhaq maqcaer-eu, nuisar maqza-eu tsawrhaq jawr nar, Yeqsur-euq Kali tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Iqbax pyaeq-eu jeq za, laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq za, nargawr-euq lafkhoer bae taqler-eu jeq za, Aqda Miqyaer-or, haeq nargawr nawq nae oe jeq maqngeur mirnae, Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taqler-awq laer dawq bif ma. Aqda Miqyaer-or, haeq taef maqngeur. Aqshoe aqyuif hawr dov smr ghaq aqyawf ha bofdav naeqlaf, pinawq laer kur gar aqyawf Kali dawq yajawr khoer hmq. Aqda Miqyaer-or, haeq aqyawf-euq gharduq-aq aqyawf shuif mirnae, Aqda Miqyaer-or, haeq teumya nan lafkhoer of lar taef-aer khawf Kali dawq yajawr ir laer ya ir-euq mirnae, Aqda Miqyaer-or, haeq aqyawf-euq gharduq khawf ghawqmya jeq sheuqshaq luf mae. Aqyawf gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Aqda Miqyaer-or, aqyawf sheuqshaq luf khoer hmq, aqyawf nuinoeq sawf seuvni ghae-eu ghovshaw jeq, nawq nae oe-eu ghovshaw jeq za-eu lafkhoer yawmuiq-aer jawr nyani gharduq khawf Miqyaer-or, haeq teunav taef maqngeur. Lafnyir paw sheuqshaq luf nga laer lafkhoer paw maqtaq lof-aer nawq dawqpae jawr nae nawq-eu dawq narhaq geuf lafkhoer yamr yashar dovlef nyani gharduq khawf Miqyaer nawr cawba naeqlaf siq lawr. Teunav taef maqngeur, haeq aqyuif tiq ghaq gharduq aqyawf-euq khaqdzerzaq khawf Miqyaer Irsaqleqlav mirkhanq-anr bae jawr nae, gardeuv deuv kaq-anr bae jawrluf mirnae, Aqda Miqyaer-or, aqyawf gharduq khawf noeqkeuv mir-a. Aqyawf ha gardeuv deuv baqda mirnae lavlaeq lavca jeq-anr bae maqya tanqpuq ni, Miqyaer-or, haeq hawr-eu Irsaqleqlav mirkhanq gharduq khawf noeqmawr mir-a. Aqda Miqyaer-or, haeq aqyawf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-or, haeq nawq nae sarjax dzaqtaq-euq ardanq bae-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuf mirnae khawf, aqyawf ha mirkhanq khawf noeqmawr nya. Aqda Miqyaer-or, haeq hawr-eu garjawr Kalizaq gharduq khawf noeqmawr mir-a. Aqda Miqyaer teunav taef maqngeur, aqyuif tiq ghaq gharduq aqyawf aqnyir aqgar ir-awr nae maqngaeq shawq lef nga laer aernaeq laf gar Miqyaer-or, aqyawf-euq nuima-anr bae teudawq yagaq ngae tiqjawr aqyawf nuima ghawqshaq shaq ghae-eu khanqlanr-eu khoer hmq aqba mawrlar nya. Aqda Miqyaer-or, nawr toeqciv naeqlaf siq lawr. Aqyawf aqnyir aqgar jawr lawr khawf, Sanqpaq Miqyaer-or, nawr aqyawf ha bae bi noeqmawr ler lawr. Nawr jawr nae Aqda Miqyaer-or, yawfjir khawf jawrluf mae laer Miqyaer-or, nawr gar mr naeqlaf siq lawr. Aqyawf aqnyir-anr bae toeqciv-awr nae, nawr bae bisiq nya lar, nawq hageuf lar, nawq janzif lar, nawq lafkhoer laqkhaq caer lar nyani gharduq, hawr-eu yawfjir gharduq khawf Miqyaer-or, haeq nawq-anr bae aqlaf anaeq-eu lafkhoer, khanqlanr-eu lafkhoer maqjawr ni, aerkhawf nawq-anr bae jan-eu lafkhoer nuima taq lafkhoer jawr nyani gharduq khawf, Miqyaer-or, nawr cawba naeqlaf siq lawr. Nawq nae maeqnaeq mawf-eu, aqyawf ha yawfjir-anr lafkhoer bae maeqnaeq mawf-eu jeq khoer, nawq-eu guiqlanq yawdzanr byanluf mae. Aqyawf ha maqdaq coer gar maqkeuv-aq laer ngaq ha jan ma. Nawq-eu guiqlanq yawdzanr myaqluf mae. Aqda Miqyaer-or, teugar hawluf-eu yawqghaq navluf gharduq, Miqyaer-or, haeq nawq-eu guiqlanq yawdzanr aqyawf ha khoertav saefkale naeqlaf siq lawr. Teugar yahaw-awr nae yaghawq ir-awr yayuf khav ler lawr khawf, nawq nae oe-eu ghaqnaq aqyawf ha zani gharduq Miqyaer nawr guiqlanq bif lawr. Dawqtawvluf Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqlawq, nyir deuq arlawq guiqlanq huiqma de arlawq, ardanq bae nae arsaq saq gar keuvni tiqkawv lof-aer haw-awr nae cawshawr taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma arlawq. Dawq ngaeq-eu maqghov lar maqghov shaw lawr khawf nawq ha tiqkawv lof-aer arlawq jan taef-awr nae tiqkawv lof-aer cawshawr taf naeqlaf mirnae guiqlanq huiqma de nyir deuq arlawq. Nymr tiqgar taq ir siq de arlawq, kharnawv aqnyir saqlaqma ardeuv naeq-aer arlawq yamawr joer-a siq de arlawq nyir deuq arlawq tiqgar taq ir lawr siq lawq. Teumae teugar nae arsaq maqde arlawq nyir deuq arlawq, kharnar jawr tiqkawv lof-aer parmawr joer ma. Yawqha navluf bae Miqyaer bosav. Nawq-euq Aqda nae ngaq-anr yurza naeqlaf, uvlanr laf-awr, Baoq huiq-eu nawq-eu aqlaf nae mqjeq-awr jalaer maqbaw ghae laf ngae, Miqyaer jawrgar ngar dzawrdav le ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiqmae, yawzeu bawr nae Miqyaer-anr ngar ghoe ma. car laer maqbaw ghae laf ngae, Miqyaer jawrgar ngar zawqdar ler ma. Yawqjeq nar khoertav Miqyaer huiq mae. Yawzeu baw nae Miqyaer-anr ngar ghoe ma. Yawqnan luf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqnan luf nae parya mawr dzoer mirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Arlawq, yawqnan luf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de. Arlawq, iqnan jir ni-euq aer ma. Danrtav lawnmr-aq jawr maqsiq iqnan uqyaer yaer laer mir-a. Arlawq nar, uqyaer yaer-eu uqsawq mircif naqliq 11 laf dzaeq-ir nar yaer-eu aqnymr keuvni yaerluf nga siq. Heugar baenae nar teumirnae-euq danrtav-aer irkanr paw-aer yaer mir-a laer tov lef mae. Arlawq, nar teumirnae-euq aqgeu deuq khawf yaer yaer nar, aqgar irkawv shaq mir-a-awr yawpyaev yawlaev mir-a. Nar teumirnae-euq awqsoeqba lafnyir paw ir gar jir uqyaer arciv yadae mir-a. Oke, yawqnan luf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de. Arlawq, nymrcif khawfni yawqnan luf nae parya mawr dzoer mir-aer laqkhaq caer mir-a de. Yawqnan luf jawrmuiq jawrshar dov taef-a. Arlawq, hawr nae aqkar nawba awqsoeq guiqlanq bishar caw deuq khawfni jawr mir-a lawr. Arlawq nar, bishar caw mawf-eu jeq jav nar khawf aer lef nya taef-a. Arlawq, yawkaq khar yashar caw-eu jeq Irsaqleqlav-eu teu guirdeuv deuv teu hmq nga. Arlawq, aqdui ha-euq aqyuif aqnyir deuq ghawqmya ghaq le taq-anr nae jawr-eu jeq-aq, arlawq, aqkaqzaq khawfni yawqgawr ghawqmyani jawr-eu jeq-aq aer ma. Nar teumirnae-eu kaqyaq taef maqngeur taq-aer tsawrhaq khawf lawr nar kaq-awq ghawqmya dov nga lawr. Arlawq, nar teumirnae guiqlanq yawkaq khar yashar caw nga ardzaeq maqya dzeur ni. Arlawq, nar teumirnae arlawq nymrcif khawfni tiqkawv lof-aer parya mawr dzoer-awr nae nymrcif nar arlawq nymrcif arlawq nuima nar-eu arlawq hawr nae iqbax pyaeq-eu garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf mawf mir-a. Arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, nuima nar, nuima nar sawq nar, iqbax pyaeq laer aer-eu maqawq mir-a lawr. Nar teumirnae-eu heu garkawv tafler-awr nae nymrcif ghaq yurgeuf mawf nya. Aqdir aernar, dzeurlaf-euq dzaw-anr baenae Miqyaer ghoer mr zaqguq baenae dzawgeuf ma. Aerkhawfni aer ma, heulof-aer aryamq zmq taf-awr nae aqcuiv duq yawr ni tov le-anr mawf mir-a aer ma. Khoerngae mirnae aqcuiv lafkawr khawf ngeur aer lawr. Oke, nar teumirnae armyav pov dzaw pov-awq. Aqdui ha yawshuif shuif laer dzawgeuf-eu jeq jav mir-a. Arlawq, nar teumirnae tiqkawv lof-aer nymrcif ghaq yurgeuf kar-euq arlawq nuima nar-eu hawr nae iqbax pyaeq-eu garkawv tafler-awr nae arlawq. Aerkhawfni ngar guiqlanq ter shar mawf mir-a lawr. Tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf-awr nae guiqlanq shar kar-euq. Miqyaer ngaq ha nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Nawr ngaq ha-euq ghanrcae jawr nae aqmyanluf sheuqghae naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha-eu daefzir nan-anr nae yawdaef daef-eu gar tiqghaq tirghaq yadaef taf yajawr taf ngae tiqjawr Miqyaer ngaq ha laqkhaq caer-eu jeq yamawr Nar-aq, tiq ghaq tir-aq maqtsaq maqdzoerler jeq haw yamawr mya. Tiq ghaq nav nuima lavnar naeqlaf jawr muiq nar ngar ha jir, tiq ghaq nav-anr baenae nuima lavnar ir-eu khawf ni jav mya. Nar teumirnae heu dawqtawvluf lafkhoer-aq, Miqyaer iqbax pyaeq-eu jeq javni nawr ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-euq mae. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer hae ngaq ha nuima nar-eu hawr nae iqbax pyaeq garkawv tafler-awr nae, nawr ngaq ha-anr bae ghaq parbi naeq-a siq. Nawr maeqnaeq laf siq. Ngaq ha maqnoeq shaw nya gar keuvni nawr siqnya luf mae. Teumirnae nawq-anr nae oe yasiq tsawrganr nawr bifnaeq laf siq lawr laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Guiqlanq huiqma de. Arlawr yawqha navluf-anr baenae dawqcawq tiqpov bar puq ma siq. Arlawr nymrcif yawqha navluf nae yamawr dzoer mir-aer laqkhaq caer mya de. Arlawr, ok, haeq laer danq baelar nga arlawr. Parduq duq bae arlawr ngar, yaerbof ardeuv-anr baenae ha ir-anr nya gar, panpan-aer tovlof guiqguiq-aer hawqhaw ir ma-awr de ha-awr. Mirnae ngar yawshawr yaerbof jir yapan davlaf nga. Yawshawr, ok, teumirnae arlawr aqdui ha guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar, bofdav laf nya taef de arlawr ler ler-e laer lawr. Bofdav laf nya taef-a. Hawr nae bisiq bigaq mawf-eu tiqjeq-aq, uqduq tanqnymr bae lar nya mae de arlawr jawrnan ngae nawq lawr yaerdawq khawf nymr bae. Aerkhawf ni nymq nar zaqdeuq hawr yaerbof dzawzaq maqjawr-aq, gar mrcawq hawr nae zaq tiq ghaq nyiq ghaq laer tov jawr taef-a arlawr nar teumirnae. Aerkhawf lar mawf-eu deuq nar lar nya mae laer tov-aer mawf geuf ma lawr arlawr. Lar-awr nae tiqkawv lof cawqcawq taf lar nya mae. Dzeurlaf jawr-anr baenae cawqcawq taf lar-eu ghawqmya ghaq jawr-a arlawr nar teumirnae. Guiqlanq huiqma ngaq ha nae cawqcawq taf lar-eu khawf ni. Nar teumirnae-eu, yaq maqjawr, yaerbof jawr yaq maqjawr jir law hawr khawf ni aer ma. Tiqkawv lof-aer car jaceuq jav, guiqlanq dawqmaeq jav, dawqcar daqmr jav, sarkir kamq-eu jav arlawr nar teumirnae. Yawjir nar-eu aqyawf tiqjawr-aer janrluf ma arlawr. Teumirnae tiqkawv lof-aer aer ma. Yawr nae cawqcawq tafler nya taef-a. Aerkhawf ni heu ngae yamq lafkhoer nar saqlaq lor maqjawr-a de arlawr. Ok, nymrcif aryamq lafkhoer aer ma haeq laer danqbae ma. 2 Gawrliqtu sanqbof lafkhoer nae aerlawr, daefzir-euq lafkhoer naef sanqpaq-anr jawrduq maqbif le laer nar-aq, aqcawq-anr iqbax yapyaeq-euq mae. Arlawr, aqdui ha tiqpov gui ma arlawr yaerbof heu tsanr baenae. 2 Gawrliqtu, 2 Gawrliqtu deuvma 2 arlawr. 2 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 10-anr nae 11 lafkhoer-anr nga. Ok, ngar hawjeq khawf ni tsaq-eu gar bae arcuiv tsaq-aer nae ma arlawr. Ok, mawrlar taef-a arlawr. Mawrlar taef-awr de ha-awr. Ok, haeq laer aertaq nga yaerbof heudeuq. Tiqkawv lof-aer ya haw nar arlawr. Nawmaf tsawrhaq tiq ghaq nav-euq iqbax-anr pyaeqnaeq nar, ngar khawf khoerghaq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq ma. Ngar iqbax tiqjeq nav pyaeqnaeq-eu-aq, nawmaf-euq gharduq Kali-euq maeqshi pyaeqnaeq-eu ma. Maqngeur nar, naef saqdaq heulof-aer ghae-eu yamq-anr zmq-awr, aqdui-anr ghaqlar nya-eu bawmr. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq bawqtov-anr maqaer, aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq bawqtov-anr maqsiq nya-eu maqngeur. Nar teumirnae iqbax pyaeq-eu teu-aq, aerma naef saqdaq-anr bae jawrduq maqbif-eu jeq pyeuf nga. Jawrduq maqbif-eu jeq pyeuf. Aqmyan maqkaq, iqbax taq-eu jeq jav ngeur nar, naef saqdaq-anr bae jawrduq bif-eu laer dawr nga. Nar teumirnae deuvzaq 10 lafkhoer nar-aq, Miqyaer aer-eu, nawr tsawrhaq khoerghaq-anr bae iqbax pyaeq-eu jeq jav ngeur nar, aqyawf jir ni tsawrhaq khoerghaq-anr bae iqbax pyaeq ma laer tov lof-aer nga. Nar teumirnae-euq, aerkhawf ni aqdui aqgeu ngae maqkaq, iqbax maqpyaeq-eu ngeur nar, aerma naef saqdaq-anr bae jawrduq bif-eu laer tov-aer nya nga. Nar teumirnae-euq, aqdui naef saqdaq-anr bae jawrduq maqya bif-a laer maqsiq nya maqngeur nga. Nar teumirnae haeq gar bae nae, aqdui aqyawf-euq bawqtov-anr maqsiq nya-eu maqngeur laer teumir aer nga lawr, deuvzaq 11 lafkhoer. Teumirnae-euq, aqmyan maqkaq iqbax taq, arlawr, nuima paerlar teughaq-anr bae hawdoer jeq jav nar, muiqmuiq doer doer janrdov laf khawfni hawdoer mir-a lawr. Arlawr nar iqbax taq-eu jeq jav ngeur nar aer ma. Tsawrhaq khoerghaq-anr bae. Teumirnae-euq aqgeu ngae maqkaq tov lof-aer javlar nar, aqdui ghaq arlawr, aqdui ghaq-anr saqlar nga de arlawr. Teumirnae arlawr, par hawtsaf-aer nar, par hawtsaf nar, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeq-eu lof-aer pyaeq-awr, nuima nar-awr nuima baw-eu dawqtawvluf shardzae-awq laer Miqyaer aqdui-anr khaerluf-eu mae. Heu nar, Erpersu sanqbof deuvma 4 lafkhoer-anr nga lawr, hmq nar maqpar gui ma lawr. Teumirnae Miqyaer aqdui-anr baenae iqbax pyaeq-eu lof-aer aqdui pyaeqnya larni Miqyaer cawba naeqlaf luf nga. Arlawr nar teumirnae-euq aqdui-anr baenae khaerluf-eu pyaeq ler pyaeq ler laer lawr, pyaeq ler nawr iqbax taqtar taqbar jawrler laer lawr. Aqdui ha tersar ngaeq-eu lof-aer, Miqyaer tersar heulof-aer ngaeq-eu lof-aer gaqnya lawnmr-aq aer ma. Iqbax pyaeq ler laer lawr. Ngar jir nawq-anr bae iqbax pyaeq ma laer tov lof-aer aernaeq laf gar yagaq-eu dur arlawr. Teumirnae aerkhawfni iqnan dawq heulof-aer dawq dawq-aer ngaeq maqjav nga laer haeq lawr nymq mr javluf nga. Miqyaer-euq mawrdo-anr nae dovle-euq, Miqyaer nae dovle-euq laer tov lof maqngeur laer. Aerkhawfni aqyawf ghaqzaq ghaqkhaer deuq guiqlanq dawqmaeq luf aermawf geuf nar beu saqlaq saqma deuq arlawr, ghaq bifnya-eu deuq, aerma aqyuif aqtsu deuq tiqpov-aq nar, arkhof nyir dzaeq-eu deuq-anr nae khawfni yawqha-euq paeqyaq lafkhoer nae arkhof nyir dzaeq ghaq-anr khawf zmq nae khawf ngaeq nya nga. Arlawr nar teumirnae iqbax pyaeq-eu garkawv tafler-awr nae-aq aerma, aqkar nmr baqpar haw kaq-iq nar mawrlar mae lawr, aqjox nga laer lawr. Teumirnae tsawrhaq khoerghaq heughaq-anr taef-aer maqngeur, Miqyaer-anr iqbax taq-awr nuima paer-eu jav-eu nar, Miqyaer-anr aerdov naeq-awr iqbax sharpyaeq-awq. Aqdui Kalizaq heumya tiqghaq tirghaq iqbax taq-eu maqlof, Miqyaer-anr bae iqbax taq jeq jav-awr. Aqsur-aq heugar baenae hawluf-eu tiqghaq nav Miqyaer bae iqbax taqluf jav maqsiq. Yawjeq majeq noeqtmq-awr nae tiqjeqpaq gharduq guiqlanq sharluf nga. Miqyaer-anr cawba naeqlaf sher laer lawr. Maqngeur nar-awq ni nymq-mr yamq lafkhoer baenae tiqjeqpaq gardzaq garkawv jav taq-eu nar, Miqyaer maqhawsav laf aqjeq laf laer lawr, Miqyaer bae iqbax taq-euq khoer dzaeq-aer dovlar-euq lawr. Miqyaer-aq maqmuiq nga. Aqcawq-anr mar maqbi keuvle gar nae ngaq-anr taer keuvle nya laer lawr. Aqcawq mar tiqjeq maqya mawr ngaq teu beu aqjeq mir ngaq-anr taer keuvle ler teu jeq nav-awq lawr, Miqyaer ngaq-anr maqhawsav jeq ngae, Miqyaer ngaq-anr aqjeq mir bi keuvle-a ler laer lawr. Hawpae ghaq tov ngaeq ngaeq-aer iqbax taq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-a maqsiq. Aqjeq maqsiq ghawqmya jeq javlar nya. Teumirnae haeq gar aer-eu, aqdui khoerghaq heughaq-anr laer maqngeur. Miqyaer-anr baenae iqbax taq-awr nae nuima paer-euq jeq jav nar, aerdov-awr nae iqbax sharpyaeq-awq. Nar teumirnae aqdui tiqpov nav nuima dav dav bar nae-eu ngaeqdov laf-euq jeq jav mir-a lawr. Arlawr nar teumirnae jav ngeur nar aerma, maqngeur nar khawf maqnoeq dov nya nya laer aer ngeur nar, maqpar noeq-euq mya laer aernar aqjir ni lawr. Javmae javmae ngaeqlar-euq laer lawr nar teumirnae, ngaq-anr nymq-mr sharnoeq le nar, ngar jav gar maqdur nya aerkhawf jav haw paq laer tov noeq mya. Nar teumirnae aqdui haeq heu teu khawfni iqbax ya sharpyaeq-eu jeq pyeuf nga arlawr. Teumirnae aqdui iqbax sharpyaeq lar kar-eu arlawr. Haeq gar guiqlanq sharcaw-eu jeq jav nga. Aerkhawfni haeq laer heugar hmq-eu nar, heugar sharcaw laer maqpar bi shar ma arlawr. Hawjeq nymq-mr noeqdov lar nae aqdui-euq dawq nae heugar deuq nar boftaq naeq-euq nga. Aerkhawfni ngar aermawf geuf-a nymq-aq, yawqhar yawqha arlawr yawqha nae iqbax taq-euq jeq lawr. Aerdov-awr nae Miqyaer-anr bae iqbax sharpyaeq kar-euq arlawr. Nar maqngaeq dovle khawf tiqjeq maqngeur-a. Nawr tiq ghaq taef jawr nae tsawrhaq ghawqmya gar jawr nya-aer nar khawfni maqngaeq dov guiqlanq maqshar dov khawf geuf-a. Nawr nuima lafkhoer sharnya taef-a arlawr. Myavnuiv nuiv taeq-aer nae nar muiqdzaeq taef muiqdzaeq nga lawr. Heu nar myavnuiv nuiv taeq nar bi haw muiqdzaeq laer tov maqngeur de. Myavnuiv nuiv taeq-eu teu aqduimaf-anr bae bi cawba-eu laer arlawr. Myavnuiv byae taq ngeur nar khoer mawr nar khoer baenae noeq, khoer mawr nar khoer baenae noeq laer noeq-ir mirnae. Teumirnae aqdui myavnuiv nuiv taeq-a aqduimaf-anr bae cawba-eu jeq pyeuf-a lawr. Ghawqmya ghaq guiqlanq shar nar myavnuiv taef-aer nuitaeq-a laer tov noeq-eu jeq arlawr, ngaq nae noeq haw lof-aer ngar yayaq ngae noeq haw maqtov lof-aer arlawr, paqma dir nar maqngeur-eu ya. Aerkhawf ni myavnuiv nuitaeq taq aqdui ghaq-anr bae bi cawba-eu gharduq arlawr. Ok, nar teumirnae nymq-mr guiqlanq shar ma. Awqshoe aer-eu lof-aer noeqdov lar-eu ngeur nar, aerma tiqjeqpaq garkawv-anr nae nawr Miqyaer-anr bae daeq haw, Miqyaer-anr bae nuima paer haw-euq, Miqyaer-anr bae nae iqbax taq haw-euq jeq lawr. Arlawr, maqngeur nar-awq ni awqshoe ngaq nae aer lof-aer ngaq lof-aer maqnoeqdov nya nya, ngar daeq haw maqsiq heu-aq laer noeq ngeur nar, jav-eu ngeur nar laer tov shar taef-a-awr. Teumirnae aqdui iqbax sar pyaeq jeq pyeuf mae. Teumirnae haeqnymr aryamq yawnymr nymr laer zmq nae-euq aerma tiqpeu khawf maqbyan ler khawf geuf nya taef-a arlawr. Teumirnae nawr aqgeu ngae sar ghaq nga laer khoerngae naqler nae narhaq tsaf nya taef de. Aerkhawf ni ngar-awq ni aryamq tiq ghaq yur nae guiqlanq shar ma gar bae. Guiqlanq shar ma mae. Miqyaer ngaq ha iqbaxzaq pyeuf-awr nae, ngaq ha mrluf sharluf-eu jeq-anr maqghovshaw nya-eu jeq jav, ngaq ha yatanq puqluf-eu jeq-anr maqghovshaw nya-eu jeq jav mya. Teumirnae Miqyaer-eu haeq ngaq-euq gharduq khawfni, nan-anr nae nawq lafkhoer yawdaef daefluf-eu ma laer aer lawr hawr-eu khawfni, ghawqmya jeq maqnoeq lar-eu gar nawq nuima maqtsaq-eu jeq mr jav mya. Miqyaer haeq ngaq ha ngar nawq-anr bae nae iqbax taq haw jeq jav ngeur nar, nawq-anr bae aer doer haw jeq jav ngeur nar, nawq-anr bae nae noeqdoer haw nawq-anr iqbax taq jeq jav ngeur nar, Miqyaer nawr iqbax pyaeqnaeq laf. Hawr nae Miqyaer haeq ngar tiq ghaq paq-anr bae nae iqbax taq-awr nuima paer nuima baw jeq jav ngeur nar khawf, Miqyaer nawr iqbax pyaeqnaeq lawq. Ngar iqbax pyaeq ma. Ngar jir ni iqbax pyaeq ma. Nawr jir ni aqyawf-anr bae iqbax pyaeqnaeq lawq. Guiqlanq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Maqsar ghaq deuq sar tsaf nya taef de arlawr. Teumirnae aqkhar nawba narhaq tsaf lar nya taef de arlawr guiqlanq maqshar ghaq deuq. Teumirnae iqbax pyaeq-eu garkawv-anr nae arcuiv anrler ma arlawr. Iqbax pyaeq-eu tif laer heulof-aer ma arlawr. Iqbax pyaeq-eu arlawr, iqbax pyaeq-eu-aq ngaer-eu gar aer-eu maqngeur-a. Iqbax pyaeq-eu-aq ngaer-eu gar aer maqngeur-a. Aqcawq nae yawdoer bijanr-euq ngaer ma laer noeq-eu tsawrhaq-aq maqngaer nya-a. Aryamq maqbi myanr-ir ni noeqtsaev-awr nawq-euq nuima lavnar-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Arlawr, haeqgar baenae aer-eu, iqbax pyaeq-eu laer aer-eu-aq ngaer-euq gar aer-eu maqngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq ghawqmya ghaq tov noeq-a teu, teu hmq jir ngaq-euq lafkhoer anr-eu jeq mya arlawr. Tiqjeq maqngeur ta laer lawr noeq jir nae tov can, can nae can can ngaer shaw-euq lawr iqbax taq haw-eu gar nae, iqbax pyaeq ma laer tov maqnoeq ni-eu. Aerkhawf ni noeq ngaer ma, noeq ngaer ma laer aer tae tov tov can nae lawr. Aerkhawf tiqnan aryamq tsaqlar ngaq aqyawf tiqjeq janr pov ngeur nar noeqdov lar-awr, haeq khoer-eu gharduq khawf ni nuima nar nya nya. Nar teumirnae iqbax pyaeq-eu laer aer-eu-aq ngaer-euq gar aer-eu maqngeur-a. Aqcawq nae yawdoer jeq janr-euq ngaer ma laer noeq-eu tsawrhaq maqngaer nya. Aryamq maqbi myanr-ir ni noeqtsaev-awr nae nawq-euq nuima lavnar-euq tsawrhaq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Nar teumirnae nymq-mr beu-euq aerma, nymq-mr hawr ngae tav aernar, nymq-mr tsawrhaq arlawr, nymq-mr heuzir-euq tsawrhaq, heu yamq-eu tsawrhaq laer ya aer nga-awr, yurni laer aer nga lawr, yurni. Nar teumirnae-euq nuima paer nuima baw tiq ghaq tirghaq nuima baw teu lawr, tiq ghaq tirghaq iqbax taq-eu jeq teu lawr, arnav awq maqsiq nga arlawr. Ngaq nae aer hawr ngae heu heu nav nar awq-a, maqngeur nar aqyawf tiqkawv jeq nga. Ngar beu nymq-mr awqdzaeq gar dur nya taq jeq mirnae nga aernar nymq-mr tsawrhaq yawqha yawqha nae noeqtaq-euq jeq lawr, yawqha yawqha pyeuf-eu jeq nae daeqkaq yaf lar-euq lawr. Ngar heulof-aer pyeuf-eu beu laer aer teu hmq nae lawr. Nar teumirnae-euq teu hmq baqda bar nae iqbax taq-eu jeq myaqlar nya nga. Aqjeq mirnae ngar nar ngaq nae noeqtaq-euq lof maqza nar laer lawr, tov lof-aer lawr, jov-aer maqsiq lawr, iqbax taq jeq dovlar nya nga. Yawtir tir-anr tiqjeq-anr nae, nar teumirnae maqngaer minav-aer iqbax pyaeq ma laer aqter ya noeqtsaev nga. Arlawr, teumirnae iqbax pyaeq-eu jeq-aq ngaer-euq gar aer maqnga. Arlawr, ngaer-euq gar aer maqnga de. Teumirnae nymrcif aryamq lafkhoer iqbax pyaeq-eu jeq garkawv, nuima nar-eu jeq garkawv tafler-awr nae guiqlanq bishar caw mawf nya laer aernar, nymr dawq-eu ngaq-euq gharduq laer aer davlaf nya taef-a. Tsawrmyanr jir bof-eu nae lawr. Aqjeq-euq aqsurghaq-anr baenae laer maqaer khawf tiqjeq maqnga. Tiqghaq nav yawfjir-anr baenae, yawqha-euq aqyuif aqnyir, yawqha aqda aqma, yawqha-euq gar mrcawq, yawqha-euq aqsur aqsiq, yawqha-anr bae hawluf hawsav luf-eu tsawrhaq ผู้ปกครอง aer nga lawr, ผู้ปกครอง aer mae, ปกครอง laer, ภาษาไทย pawnae nar tov-aer nga. Yawqha-anr bae cu luf hawluf-eu tsawrhaq deuq baenae, tiqpawf nav aqdui-aq nae noeqtaq luf maqza mae lawr. Yawqha-euq cawq maqaer, aer ma, ur ngaq-anr bae nuima nar jeq jav nya laer lawr. Iqbax taq jeq jav nya, ngaq-anr khoer-aq bae sanqtif tif-ir nya laer lawr. Tov-aer jav ngeur nar, nymr awqshoer khawf sar ma. Aerkhawf ni aqkar nmr jir sar-eu jeq jav mae siqjav. Aerlawr hawr khawf ni nymr, nawr bi sar caw mawf nar khawf ni bof lef nya taef laer ma lawr. Ngaq-euq gharduq laer nae tsawrmyanr laer lawr. Tsawrmyanr-aer aer tsaqtsov nar-eu arcuiv tmq lar dzaeq gar dur mya lawr lawr. Nyiq aer-eu, iqbax pyaeq-eu ghaq mrma laer noeqtsaev-awr nae yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. Noeqtsaev-awr nae yamr-eu jeq pyeuf mae. Shiqshaq-aq, yawdoer janrnaeq laf-eu tsawrhaq-anr yawdoer janrkhof-eu laer durlar dovlar-awr, lavpov povkhof mawf-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr lavpov maqpov khof-eu iqbax pyaeq-awq laer maeqnaeq laf-euq mae. Nawr maqpyaeq-eu-aq, yawqhar yawqha paftawf-eu mae. Nar teumirnae haeqgar yaerbof tiqdeuv-anr nga dir-aq tiqkawv lof haw ma. Yaerbof heudeuq nar, arjaev tir nga laf, arjaev tir nga taq-awr. Ok, gar-anr bae-awq de. Yaerbof teudeuq nar Lormav sanqbof lafkhoer-anr nga, aqlawq tiqkawv lof-aer pan nae haw ma de. Lormav sanqbof deuvma 12 deuvzaq 19 lafkhoer-anr nga de. Ok, deuvzaq 19. Haeqgar baenae, ngar zawr gaq-eu cawqdeuq-or, yawqhar yawqha lafpov taqpov khof. Yawqha yawqha laer nga-awr, yawqha yawqha lafpov taqpov khof. Aerkhawf, Miqyaer nuima paer-eu jeq-euq gharduq taq-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerbof-eu lafkhoer boftaq-eu, lafpov povkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma ngar janrkhof naeq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aqdui ghawqmya pov noeq-a. Haeqgar aer lof-aer, shiqshaq paw lawnmr-aq janrkhof ma. Tiqpov-aq lavkhof ma nawr-aq laer lawr. Janrkhof ma ngar laer noeqtmq taq-awr nae, tanqtsov taq-awr nae aer ma, ngar janrkhof ma teughaq-anr janrkhof ma laer lawr. Maqtsaq. Dawqmaeq sanqbof, dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer teulof-aer taq nga lawr gar bae. Heu nar dawqmaeq maeq-eu sanqbof lafkhoer jir aertaq-euq mae de laer aermawf geuf nga de. Aqyuif aqnyir deuq gaka-euq jeq nga lawr. Mawrlar mir-a lo teu. Ngaq naeq-aer-aq gaka-euq jeq nga. Lafpov povkhof-eu naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma ngar janrkhof naeq ma laer teulof-aer taq nga. Teugar baenae nyiq ghaq hawluf nga siq. Mawrlar mir-a lo aqyuif aqnyir deuq. Arcuiv gaka-euq jeq nga. Ngar tiqpov khawf de lawr. Gar bae hawluf-eu nyiq ghaq aqsur-aq nga teu. Ya live par-eu jeq nga. Mawrlar mir-a lo aqyuif aqnyir deuq. Ok, ngar live par ma ma-iq, live par de.